Yes, felis, felis, felis atardi. Amantesnan tur di deporte, akinan nos ta na den studionan di Bos di Boneiru un bia mas pa trese bo notisianan di deporte. Awe nos tin invitado den nos programa, tambe nos tin un par di informashon ku nos tin ku kompartí ku bosnan. Manera semper Feliciano ta ei tras dje ku no pina en portugues ku awe ta sintié ku ta ban di Murcia e ta, pero ta na Portugal e tin ku kòrda ku el a lanta. Sí, na Coimbra. Sí, na Coimbra el a lanta. E bandanan e tabata, no, bo bibi banda. No, no, bo ta di banda di Madeira nei, Madeira nei bo ta. Sí. Un saludo pa Erika Mercera tambe y tambe pa tur nos otro oyentesnan y televidentesnan cu ta den programa di deporte di Bos di Boneiru 94.7. Nos por cuminsa na bisa bo, e e, Jurek Seinpal! A bai train ku ekipo, bai hasi un tryout ku ekipo di Centro Dominguito na Kòrsou. E ta na Kòrsou kaba. No? No tin wega? No, no, no tin wega. E ta bai hasi un tryout na Kòrsou ku ekipo di Centro Dominguito. Si tur kos bai bon por ta e ta move próksimo kampionato, temporada ku ekipo di Centro Dominguito na Kòrsou. I kisas e ta bin bèk sèptèmber ora kampionato di Boneiru mes kuminsá. Kere pen para ketu el a skohe pa bai yuda ekipo di Centro Dominguito. Aya banda nan bo tin Sumter di e yu di Max tambe nos a komprende ke a bai Jong Colombia. Max bo por bo por konfirma esei pa nos ku e yu un beke tei segun mi nos a komprende ku Sumter a bai Jong Colombia. Aya banda nan bo tin Nation League. Ku tin un formato kompletamente nobo. E formato nobo di Nation League ta di Concacaf lo ta siguiente ku awor aki ku tin diesdos ekipo den Liga A ta bai haña nan ta bai bira diesseis ekipo den Liga A anto ku posibilidat ku seis di e ekiponan aki ku gana den e parti di Liga A ta bai hunga den Copa America di 2024. Anto esei ta nifiká ku e selekshon di Kòrsou su chènsnan pa bai Kopa Amerika ta super, ta hopi grandi i mirando ku ya e notisia tambe ku a kuminsá kore ku ekipo selekshon di Kòrsou ta bai hunga nan wega di amistoso den luna di mart aki kontra e ekipo selekshon kampion mundial ku ta Argentina. Anto den Liga B nan a keda mantené, si ta bai keda mantené e kantidat di tambe di dieseis ekipo, selekshon di e paisnan òf e islanan den Concacaf, den Caribe i den Liga C Bo tin, nan ta bai keda ku nuebe e selekshon ta bai keda partisipá den Liga C. Ke men ku otro palabra Boneiru ta den Liga B kaba ku e formato nobo ku nan a presentá aki. Ke men ku ta algu grandi, ato ori Boneiru tin ku bai traha awor pa e yega den Liga A tambe. Ku ora ke yega den nivel di Liga A no ta kere fe ora nos yega Liga A. Nos por kuminsá papia ku nos nivel di futbòl ta den e grandinan ei riba nan, sigur di Concacaf. Anto, sigur tambe tin e parti ku bo ta keda en oportunidatnan pa bo partisipá den Kopa òf Kopa di Oro ku ta tuma lugá Ku Concacaf ta organisá tambe. Esei ta informashonnan di deporte na tur ta rondó di futbòl. Na Rincon ya stadion ta hopi nèchi. Nos selekshon di Boneiru ta full den training. Nan ta train kasi tur dia òf mihó bisa tur dia nan ta train riba e tereno kustumando ku e tereno i tambe ku e lusnan ku ta sende manera di dia kla Aya den Rincon. Ora bo para na playa bo mira e lusnan sendé bo ta bisa, Wow! Amo esun splendor ku tin den Rincon aya ku nos no a kustumá mira. Wak anochi, wak anochi ora bo wak den nort bo ta mira henter un splendor grandi. Hey, ta e lusnan di stadion di Rincon ku tin anan anto ku a te, no awor esei si ta den dia, no ta anochi. Bo mester wak un di den anochi si, Feliciano. Feliciano puta potret esei ta esun di anochi e yerba berde berde te seleccion di Boneiru ta move riba e yerba berde ku ta na nomber di James Pablo Kroon atacando drentando. Esei si ta propaganda politico. Dikon? Bo a menciona su nomber. No, semper bo a menciona su nomber si den narracion di futbol. Tur e yerbanan berde ku tin ta James Pablo Kroon. Anto el a kuminsá den stadion di Playa ku ta pará será awor aki. Anto despues el a bai. Despues el a bai di no el a bai Rincon si despues a bai Rincon despues a bai Elion Flores ki tur e kamindanan ei el a pasa planta yerba berde berde anto semper ora manara futbol ha bo ta duna merito na esun ku a traha pasobra el a hasi e trabou e trabou pero bo ta den gobierno Ba hasi bo trabou. Si ta tin un otro, nos ta kere ku e otro tambe lo a hasi e mesun trabou. Pero awor aki, pa hopi aña nos tin ku rekonosé ku ta e ta tei komo e diputado di deporte, anto el a hasi e trabou ku Boneiru ta bèrdè bèrdè na kancha di futbòl. Ya, laat nos ban sigui awor. Nos tin nos invitadonan den programa. Nos tin Mauricio Tombon, ku ta nos Director técnico di nos seleccion di Boneiru y hunto cune nos tin Pedro Rodriguez, pero Pedro Rodriguez ki ta di Spaña, e ta bin di Murcia, e tambe ta duna su contribucion den e parti di técnico den nos seleccion y nos ta bay combersa cu nan pa nos sa con e preparacionnan tur ta en conexion cu e wega di Nation League Ku Boneiru tin ku hunga dia 28 di mart aki na Boneiru, dia 25 tambe nan ta hunga kontra Sint Maarten no, pafó di Boneiru i despues pa nan bin Boneiru mes bin hunga pa despues di hopi aña nos ta haña nos selekshon ta hunga dilanti di su mes públiko i Promé k'esei, dia dies ta bai tin un apertura kaminda nos selekshon tin un wega amistoso ku nan ta bai hunga kontra Inter Willemstad pa asina komo preparashon p'e wega di dia 25 i tambe wega di dia 28 kual lo nifiká algu grandi pa Boneiru. Ya nos por bisa nan ta den Liga B kaba i pero nan ta bai demostrá kual mi kurpa pa kon ku e formato por ta. Con el a keda cu e sistema bieu? No, pero awor aki ta e mesun sistema bieu nan ta sigui hungando, pasobra ta despues e sistema nobo ta drenta y pa nan hunga den Liga B. Nos tin Mauricio Tobon, felis atardi den, bon bini den nos programa. Renny, bon tardi, Feliciano, bon tardi, bon tardi na bo televidentenan y radio scuchasnan. Bon, nos tin Pedro Rodriguez, Pedro. Bienvenido el programa de Voz de Bonaire 94.7. Danki y muchas gracias a, y también para toda la gente que nos escucha. Ok, bueno, Mauricio, kon ta bayendo ku nos selekshon despues di un paro basta largu, aña habri i mester a kuminsá ku e preparashonnan, kon esaki a bai? Bon Renny, e manera bo a bisa for di yüni ku nos a bini, nos a prepará despues pa bai ABCS na Kòrsou. Nos a bai ABCS na Kòrsou, despues nos a bin Boneiru ku nos a drenta den un vakansi, nos a por yama un kleine vakansi, ku e hungadónan tambe a un chèns di rùst. Anto ora e aña a boltu, For di januari nos a cuminsa yama e hungadornan bek pa asina nos prepara pa National League, mirando cu e wega tabata na mart of e ta na mart, anto e ori nos tabata ke cuminsa cu e preparacionnan na tempo, paso e ta algo grandi cu nos como seleccion di Boneiru lo bay representa, anto e ori nos a activa e hungadornan for di cuminsament januari. Anto nos a kuminsá train un dia sí, un dia no, un dia sí pa motibonan di vèl ku nos tur sa ku Fidiana a disidí di drecha stadion di Rincon. E timnan di Rincon tambe a bin playa pa train, anto e opshon di trainingnan a bira un tiki ménos. Pero nos a nos a mishi ku e tema aki anto nos na final e teamnan a komprendé anto nos a haña koperashonnan di e teamnan ku e parti di selekshon por a sigui su trainingnan normal manera e planning ta ta. Kiko esaki ta nifiká pa abo ku ta direktor tékniko di e selekshon? Bo tin un kampeonato ku a kaba fe den luna di, si mi entera, luna di òktober aña pasá. Tur hende, tur hungadornan pará ketu. Anto awor aki mirando ku kampeonato di Boneiru mes ta pará ketu ketu, no tin ningun movishon, niun torneo, nada ke mester nifiká ku e hungadornan ta for di running. Kisas algun di nan a keda mantené e parti di entrenamentu personal. I tambe tambe hunga futbòl komersial riba djasabra por tanto tempu. Pero e parti mes ku nan ta den un running di un kompetensia nan no tin. Kiko esaki ta nifiká pa pa abo komo DT di un selekshon ku tin ku bai upgrade e hungadornan aki mirando ku nan tin un un partido sumamente importante na kaminda? Ok, Reni, manera bo a bisa ei, esaki ta puntonan ku nos ta sa adelantá. Anto ta p'esei nos a opta pa nos traha nos planning di trabou pa kuminsá mas trempan. Paso si nos lo warda pa kuminsá un luna promé, un luna i mei promé, nos lo kai un tiki chikitu dor ku nos tur sa ku futbol a para for oktober, anto e tabata un tiki moeilijk. Nos tin un musico cu nos a toca y wardando riba Feliciano wak cu e por soluciona e parti di nos. Sa cu ta monitor so ta aki den cu ta asina pero nos ta purba na sigui toch si mester ripiti nos ta ripiti bek adren. Si Mauricio. Si Renny, anteori nos a adapta nos nos planning di training mirando cu ya normalmente ora un hugador bin den su seleccion Ta e parte táctico bo sistema y wega so ta conta. Pasobra bo ta bin for di bo tin cla caba preparacion fisico cu tur eseynan. Pero e bia aki nos a tum'e como un reto tog sabiendo cu e teamnan no ta den running. Anteori nos a cue un un planning di seis siman cu nos a duna preparacion fisico cu nos a hinca e hungadornan den dje pa asina nos por a yuda e hungadornan pa hisa nan nivel fisico cu nan no tabata tin den nan team pa motibonan cu nos tur sa cu campeonato ta para. Pero e cuerpo tecnico aki Randy a prepara pa tur cos, ke men nos a prepara pa yuda tur caminda. Nos a caba cu parte tactico cu tur eseinan tabata nos nos trabou den parti seleccion pasobra e ta pasa rond mundo pasobra bo no tin e hugadornan pa bo Mi ta anto kere ora mi bo ta tin kere nan. mi nos break un rato pa mi busca Feliciano so. Bon. Sí, ah ya, nos a drenta den mundo di Rincon aki, caba aki, nos a wapa den studio aki, pero Feliciano a yega pa e para e dia di Rincon aki, anto nos ta sigui ora Ku nos entrevista ku Mauricio ta spera ku tòg hendenan haña chèns di skucha loke Mauricio a trese dilanti. Si no ta asina e kriatu nan ta yama hasi pregunta i ta bolbe splika kon e asuntu ta. Sí Mauricio, wanneer nos ta kòmbersá e hungadornan bo sa buska nan bèk ta tin kambio den hungadornan ku ta tin ka kai afó otro ka bin bèk esunnan ku ta biba den exterior kon Ta deal ke partinan aki. Ok Reni, e hungadó específicamente ku a kai afó, no. Dikon? Paso nos tin un base for di 2020 ku mi ta na kabes di selekshon, anto mi tin un proseso. Anto tur kos tin proseso, anto esei ta duna fruto. So si mi keda kambia, kambia, kambia kada bes, e ta bira un tiki mas moeilijk. Anto e ora nos a opta pa mantené e grupo ku nos tin kaba. Anto e ora i traha ku nan, anto ya, dor ku tin sierto hungadónan ku pa sierto motibonan nos a pèrdè nan dor ku nan a bai afó bèk, manera mi por pasa papia di Joran, e hungadó ku tabata den Vitesse, el a bai Hulanda bèk, ora ku el a yega Hulanda e no ta tin tim, anto e ora i. Joran? Joran, si, e meneer hulandes ku ta hunga hunto ku Ah, Berry. si, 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 esun. Ke men nos nos mester a buska un remplaso pa Joran. Jonas tambe, e keeper di Real Rincon tambe el a bai biba Hulanda bek, anto ora ku el a yega Hulanda tambe nos sa ku ora nan ta yega di un otro lugá ta difísil pa nan haña un team, anto ora nos a aserká nan, nan ta nan ta eerlijk ku nos a bisa nos nan tin hopi gana i tei pero nan mes ta sinti ku dor ku nan no ta den reuni nan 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 no ta nan ta preferá di di keda afó paso E ori nan ta mira ku e ta bira un tiki molester e ori. Unda e ori e sierto lugar san. Otro hungador di Vitesse tambe. Montero. No, Montero si tei. Pasobra Montero si ta tei aki nanan, anto el a bai Hulanda, anto el a kambia di. Cuatro hungadornan di afó ku. Awoki mi por menshoná nos tin Marnix ku ta bini, nos tin Guillermo Montero, nos tin Quincy Hoeven. Nos tin un nobo ku ta un keeper ku ta Nathaniel Meyer anto Pedro. O Juliana. Ah, anto Oliana ku Oliana bai Hulanda, la bai Hulanda pero korekto e ta tei akinan anto Oliana tambe el a opta pa yega un tiki mas trempan pero e ta bole bai Hulanda bek. Ta e sinku hungadónan ku nos a buska for di di eksterior. Di eksterior. Nos pasa serka Pedro. Pedro, kuenta nos un pokito de Pedro. Ken es Pedro? En kual ekipo tu hugaste o hugaste futbol profesional si o no o entrenar el ekipo? Algo así, en Murcia. Sí, bueno, yo soy Pedro Rodríguez, soy de España y soy periodista deportivo. Es mi profesión y sobre todo enfocado más al fútbol más exótico o más desconocido, por así decirlo. Y a raíz de ahí fue como me llegó la oportunidad de unirme a la selección de Bonaire, ya que pues he viajado a la Copa Asia, a la Copa África, a conocer cómo funcionan las pequeñas federaciones de Europa, de la UEFA, pues como son Andorra, Gibraltar, Liechtenstein, San Marino, los pequeños países. Y a raíz de ver cómo funcionan otras federaciones y demás, pues salió la oportunidad de poder ayudar aquí a Bonaire, tanto en la federación como en el cuerpo técnico de la selección. Y pues para mí es un auténtico sueño, ya que yo pues siento pasión por este tipo de fútbol y ya pude en junio pasado vivir la primera oportunidad de ayudar a la selección. Y bueno, también antes de nada me gustaría agradecer pues cómo me acogió tanto el cuerpo técnico como la federación, los jugadores, y ahora ya que puedo estar aquí en Bonaire, también como todo el pueblo bonariano me ha hecho sentir como un bonariano más. Y el trabajo que tú vas a hacer dentro del equipo. Tú dices que tú eres su parte deportivo, de noticias de deporte, es para promover la selección y eso. Sí, aquí es un poco de todo. Yo ayudo en todo al cuerpo técnico, a lo que necesita Mauricio, también lo que necesitan todos los jugadores. También en la federación ahora estamos intentando hacer un nuevo programa de marketing, porque hoy en día las redes sociales son muy importantes. Entonces estamos intentando pues hacer una nueva imagen corporativa de marketing y comunicación que hasta ahora la federación no la había tenido. Y sobre todo para dar a conocer la noticia, porque yo que soy de fuera puedo aportar también ese punto de vista que se tiene de fuera, porque bajo mi punto de vista, con todo el respeto aquí a Bonaire, por supuesto, pero creo que como que no se valora suficiente lo que es una selección de fútbol, porque en todo el mundo solo hay 217 selecciones de fútbol, en todo el mundo. Una es España, otra es Brasil, otra es México, otra es Estados Unidos y otra es Bonaire. Entonces, creo que dentro de la propia isla incluso la gente no se da cuenta de lo que tenemos entre manos. O sea, yo que soy de España, hay gente en España que sabe qué es Bonaire, que sabe quién es Arton Sicilia, que sabe quién es Lluís Simpal, porque buscan en internet y aparece máximo goleador de toda la CONCACAF Nations League, de la Liga A, de la Liga B, de la Liga C, por encima de Pulisic, por encima de jugadores de México, de Estados Unidos. El primero es Arton Sicilia, con 5 goles. Ya el segundo tiene 4. Entonces, yo creo que eso ni siquiera los propios jugadores lo llegan a comprender, la dimensión que tiene. Y estamos a un paso de poder jugar la Copa Oro, que es el máximo torneo continental. Donde, o sea, Bonaire es lo máximo que puede aspirar, no, no puede aspirar a otra cosa. Entonces, hacer entender todo eso, tanto a los jugadores como a los vecinos y a la gente de Bonaire, eso es lo que me gustaría hacer entender, porque creo que como que se le da mucho más valor a la selección fuera de la isla que dentro, porque dentro se ve como tan cercano o tan los jugadores lo ven entre comillas fácil ir a entrar con la selección y demás y no llegan a entender que están representando un país, un país, una bandera, una isla igual que sé que es pequeña, pero tiene la misma importancia que Estados Unidos o México o Brasil. Sí, Mauricio, cerca bo awor ku nos pasa ratu, nos komandante, bai tin apertura di nos stadion ku a wòrdu sertifiká pa un wega internashonal. Boneiru tambe hunga kontra Inter Willemstad, nos a komprondé. Nos un idea mas o ménos kiko nos por verwacht di nos selekshon pa e dia. No, Reni, manera bo bisa. So, ta bon pa nos fanátiko di futbòl Boneiru kompleto sa kiko ta bai pasa i kon pa bin apoyá nos selekshon tambe pasobra e dia di 28 nos tin na stadion di bote bote, pasobra ta nifiká no so un empuhe so pa nos selekshon, pero tambe nifiká algu pa Boneiru tambe, sigur den mundu di futbòl den Karibe, CONCACAF i te hasta manera Pedro bisa den mundialmente. Korekto, Reni. Manera bo bisa, pa dia 10 nos tin wega kontra Willemstad, mirando ku mayoria di tim mundialmente tambe ta hunga weganan di fogeo. Por ta nan ta hunga internamente of nan ta hunga internacionalmente, pero dor cu nos tur sa cu Boneiru no ta cay bou di FIFA, e ta un tiki mas dificil pa nos busca un seleccion djafo cu tur eseinan nos mes biaha o laga nan bin hunga akinana. Nos a presenta AFB un proyecto cu eigenlijk nos tabata ke haci dos wega di training di fogeo internacional. Nos a present'é na AFB, anto AFB a logra haña sikiera uno pa nos, cu ta algo great. Cu Inter Willemstad? Correcto, nos a haña esun di Willemstad. Anto e otro ta un wega local cu nos mester a busca cu un team local, cu esey ta e ta bay tuma lugar awe. Awe nos tin un training di un wega di training contra Vitesse, anto dia 10 nos a hunga contra Inter Willemstad. Si, correcto. Pero no por ta asina mirando cu bo ta hungando den Nation League. Nation League tin 41 ekipo ku ta miembro, pais ku ta miembro. Bo no por haña un selekshon di nan entrená ku no mester presis ta den Liga C por ta ta den Liga B ku por hunga kontra nan. Korekto Randy, mi tambe tin mesun pensamentu, pero mi ta kere ku ta bai yega e dia ku nos lo por hasi esei, anto awoki foral ku nos tin un stadion internashonal pasobra awoki ta hasié mas fásil, no tur ora nos tin ku bai afó, Pero tambe nos por invitá un selekshon chikitu di un de islanan aki serkano ku nan por bin join nos den un wega internashonal na Stadion di Rincon ku manera Rene bisa el a wordu aprobá kaba internashonalmente ku nos tin un stadion ku nos por hunga weganan internashonal. Ok Pedro, y cual es el plan ahora para ese dos partido que Bonaire tiene? Uno amistoso que es el día 10 y el otro el 28 o digamos vamos a incluir el parte el día 25 también que es afuera. ¿Cuál es el plan de mercadeo que hay? Pues lo primero, estamos ya preparando todos los carteles para que todas las personas de la isla sepan que el día 10 se juega un partido amistoso y el día 28 va a ser la primera vez en toda la historia que Bonaire juega un partido oficial. Porque desde 2014 que Bonaire está afiliado a la CFU y a CONCACAF, nunca ha jugado un partido oficial Oficial en casa. aquí en la isla. Entonces queremos que todo el mundo sepa que se juega ese partido y ya que sea de decisión de la persona si quiere ir a verlo o no, pero que no haya gente que no se entere de que es el partido. Y pronto, pues, sacar a la venta la entrada y también se está preparando un gran movimiento de aficionados para que tengan pancartas y para poder animar en el partido. Ok. Mauricio, conta-nos. Con e trainer nan ta bayendo aki? Bo a train e tereno na Rincon? Tremendo, Con Randy. dushi tereno ta e luz. Amo Randy, sin gaña, bo ta sinti bo, oh, ya, bo ta sinti bo mes ku bo ta riba un tereno internashonal. Aki no ta nada Kua ta e skonde. diferensia ku awor aki di loke nos tabata tin ku loke E veld mes, Randy. Ora bo mishi ku e veld mes, bo ta mira un diferensia. Ami por bisa por ta ta eksageradamente, pero mi por bisa 200%, bo ta mira diferensia riba veld. E lus nan tambe, ya, na Boneiru nos a akustumbrá ku sierto lus, kantidat di lus ku tur eseinan, anto e lus ku CONCACAF mes a eksigí bo, anto Boneiru kumpli kuné, anto manera e bisa tambe tin ku eksagerá, pero fi playa aki mes bo ta mira e lus nan, anto esei ta e parti bon ku nos tin ku kuminsá train nos veld, paso ta algo kompletamente nobo. Anto tin sierto hungadónan tambe por ta e bala bin den laira, e bala pèrdè lus, ku tur eseinan. Mas bo train riba dje, bo kuminsá akustumbrá di konosé bo tereno, anto ori I kon ta plasa e bala tambe. Korekto, tur eseinan. Kompañero pa evitá ku e ta hende ku e lus den su kara. Korekto, anto ori ta pensé ku nos a bezig train tres biaha pa siman na veld di Rincon. Anto mas ku dianan ta yegando serka, nos tin un planning ku nos a bai kuminsá train mes full un siman kompleto pa asina e dianan ta bira mas. E sekshonnan di training tambe ta bira mas. Normalmente nos tin un planning di trabou di 6 siman, pero nos a kumpli kuné, anto ku nos a bai hasi un tiki mas toch, paso normalmente si bo kumpli un sekshon di 10 pa 12 sekshon di training, bo tin bo selekshon bon riba nivel. Anto ku nos ta bayendo di 16 sekshon di training, ku e por bira te 24 sekshon di training, ku ta algo grandi ku nos a logra asina pa prepará pa yega di dia 25 ku dia 28. E training nan ta bon bishitá di parti di hungadó? Korekto, Randy. Ban kuminsá, nada skonde na Boneiru, ora e kos kuminsá bira un tiki mas pèrtá, pero no mínimo nos tabata tin 16, 17 hungadó na training. Awo ki lastu nos tabatin 25 hungadó na training, wardando e 5 hungadónan ku ta bin di eksterior, ku asina nos a forma nos 30, e lista di 30 hungadó ku ta wòrdu mandá pa CONCACAF, ku ta e hungadónan ku por partisipá den e dos weganan ku ta bin dia 25 ku 28. Anto pa e den e fase final nos saka e 23 ku ta bai biaha. Ok, awor, dos weganan ku tin ku hunga aki, Boneiru ta bon posishoná riba e tabla di posishon, awor e mal komprendé òf no sa ku ta un punto ta sufisiente awor ei pa nan kaba number un den e grupo ei, sea number un den e grupo. E dos weganan aki splika nos kon importante nan ta pa Boneiru i te ainda mirando ku e formato a kambia a keda na figor e parti ku Boneiru si e sali number un e tin ku bai hunga dos wega mas pa bai Copa Oro. Reni, semper nos a bisa ku ta un punto nos mester. Pero e meneer ku tin sinta banda di mi man aki, na mi man drechi, e ta un meneer ku sa e historia di Boneiru ofisialmente di e promé wega te na final. Anto e meneer aki ku su investigashonnan tambe el a bin mira ku no ta un punto nos mester, nos mester un punto kontra Sint Maarten. Paso tòg si nos un ko bai robes por ta kontra Sint Maarten, pero bo ta gana un punto kontra Turk and Caicos na kas. Anto Sint Maarten gana tur dos wega, bo ta keda empatá ku mes un punto. Te ora bo tin ku bai pa e avarahenan di gol. Pero e manera aki a sinta wak tur kos, anto hoy nos a kaba ku nos tin tres opshon. Nos tin tres opshon. E tres opshonnan ta, souiso si bo gana, bo ta kla kaba. Un empate kontra Sint Maarten, bo ta kla kaba. Si un kos bai bai robes mes kontra Sint Maarten, nos tin tres diferensha di gol riba Sint Maarten. Si bo ta bai tabla ku Sint Maarten ku ta e siguiente opshon ku nan ta bai wak ken ta klasifiká. Men si un kos bai robes mes kontra Sint Maarten, si e no ta pa diferensha di skor grandi, ora nos a yega na kas mes, nos tin e chèns hopi grandi ku ta e meta ku nos ke logra ku ta pa yega Liga B. Ok, loke mi a trese dilanti hoy, mi trese duidelijk, mi ta kere ku e parti di un empate ku Sint Maarten dia 25, nos ta na prome lugá. Esei sigur. Tur kiko na kas ta Unda ku ta un punto kontra, korekto, kontra Sint Maarten. Asi. Awor, Pedro, el parte de Copa Oro pa Bonaire. Sí, la Copa Oro es el máximo torneo que hay en CONCACAF. Para la gente que no lo sepa, ahí participa ya México, Estados Unidos, Costa Rica y Bonaire tiene la opción de ir a la ronda previa de la Copa Oro al quedar primero de nuestra liga. De la Liga A conseguimos dos premios, el ascenso a la Liga B, conseguimos ascender de Liga C a Liga B y clasificar a la previa de la Copa Oro. Esto quiere decir que en junio jugaríamos primero un partido a partido único en Estados Unidos contra el que nos toque en el sorteo. Si ese partido es a 90 minutos y si se empata directamente pasamos a los penales. Si se consigue ganar... Es un partido, yo pensaba que era dos partidos, primero, uno afuera, uno... No, es en sede única en Estados Unidos, en los mismos estadios donde se va a jugar la Copa Oro. Es decir, serán estadios de mínimo 15.000, 20.000 personas mínimo. Y si se gana ese primer partido, jugaremos otro partido más, que ese ya sí es la final. O sea, es como semifinal y final. Si en la semifinal no se consigue ganar, pues ya nos volveremos para acá, pero... Jugamos Liga B. Sí, jugamos Liga B y ya está. El premio es poder ir, Bonaire, una isla de 20.000 habitantes, poder ir a Estados Unidos a jugar la fase previa de la Copa Oro. Y además, sobre todo, creo que también la gente no llega a entender la dimensión que es subir a la Liga B, porque la Liga B quiere decir que podemos jugar y van a visitar la isla, si se consigue el ascenso, países de millones de habitantes como son Nicaragua, El Salvador, Guatemala. O sea, estamos hablando de jugadores profesionales 100% y que representan a países de 15, de 20 millones de habitantes. Y nosotros somos una pequeña isla de 20.000 personas, entonces lo que se está consiguiendo es totalmente histórico. Ok, creo que vamos a tener algunas preguntas. Sí, sí, Reni, mane, wak, wak mi kupa kon mi kupa ta bira paso. Un persona djafó. Sí, un no, persona no escucha ok, llamada bon. conmigo. Llamada bota de aire, feliz tarde. Randy, un bon tardi. Martico, pregunta pa nos. Sí, pregunta. Randy, segun mi ta komprendé, mi ta tende bo ta papia kuenta di e hungadónan di den eksterior ku mester bin reforsá. e selekshon di Boneiru. Mi ker a tende, mi ker a tende e hungadornan nan ta na Boneiru awor aki nan no ta train aki na Boneiru tampoko. Pero e hungadornan ya kaba nan ta den e selekshon pa bai hunga e e kampeonato. Mi ker a konta un mi ker a tende un kontesta. Mauricio ta bai splika esei. Ablief? Mauricio ta bai splika. Si, e ta bai splika mi esei. Bon, danki. Ok, danki, si. Ibi. Ibi, e ta un pregunta, bon pregunta tog. Ya, logicamente e hungadornan e ta pasa menko ku na Brasil, ke ta pasa na China, e ta pasa na Merka, tur kaminda. E hungadónan internashonal ta masha tiki chènsnan ta haña di di train ku nan selekshon. Dor ku tur hende sa nan nivel, tur hende konosé nan. I nan ta Anto, den, korekto, nan nan ta den reuni den nan timnan ku nan ta nan ta, train, korekto. nan ta train Anto, na nivel. juist, anto e ta bira difísil laga nos bisa pa bo manda buska nan un mes paso nan si ta hungando laga nos bisa Futbol pagao, profesional of con mane cu nos ke yam'e. Correcto, anto e teamnan no ta duna permit. Mane ami por bisa fi djawoki mes, Quincy Hoeven, ta masha problema mes nos a pasa cu e team cu tur cos. Te na final e team a bin comprende kico seleccion di Boneiru ta bay haci, anto nan a duna permit. Ok, Quincy por bay, si, pero Quincy por bay dia diesnuebe, pero nos a subi avion dia bintidos. Bo comprende? Paso e ta e ta algo internacionalmente ta pasa tur caminda cu cu seleccion bo no da chens di train cu tur e hungadornan pero nos a caba aki cu nan nos tin den nan paso nan a yega di train cu nos nan a yega di hunga cu nos caba nan tin un proceso ami ta keda den contacto cu nan laga nos bisa un bia pa siman mi ta yama tur tur esunnan di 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 Europa mi ta yama nan mi ta bisa nan e corda. Mi ta pone mi camara, mi ta pone mi sistema i wega, asina ki nos a train, asina ki nos a move, asi tal i tal cos. Ke men e hungadónan aki nan no tei, pero nan sa tur cos. Teoricamente, pero ya, esei ta mundialmente ta pasa asina. Bon, nos ta yegando casi na final di nos entrevista. Nos bai n'e parti di e wega cu ta bai tuma lugar na Boneiru dia 28, ki abo como DT Kiko ta e mensahe, i Pedro tambe, bo tin pa pueblo di Boneiru? Ki bo ke verwagt di pueblo di Boneiru? Pasobra kuminsando di awe bai nos tin ku bai promové e wega aki pa e pueblo di Boneiru akudí, pasobra e ta nifiká manera nos a bisa na kuminsamentu, e ta nifiká hopi pa Boneiru. I ami ta e focus di mira Boneiru yega Kopa di Oro, pasobra den Liga B nos ta kaba. Copa di Oro. Ki bo por splica nos fanaticonan e pueblo bonoriano pa esaki? Wareni, fuera di e parti ey, semper ami ta bisa un palabra cu nan ta bisa na spañó, Fanatico ta di e di diesdos hungadó. Boneiru a haña e oportunidad aki pa nos tin nos fanaticonan pa apoya pa asina nos hungadornan caba crece, pa e hungadornan sinti e calor di nos pueblo, anto esey ta algo cu ami ta pidi pueblo di Boneiru. Nos sa cu ora mundial a drenta, nos tur ta mira bandera di Argentina, di Spaña, di Portugal, di Brasil, di unda cu ta. Awel, mi ke pidi pueblo di Boneiru desde djawe, Mi ke kuminsá mira e banderanan di Boneiru. Pone bandera den bo outo, pone bandera na bo kas. Kuminsá hasi algu. T-shirtnan. Segun mi tin un komishon di fanátikonan andando ku nan lo bai saka e T-shirtnan di fanátiko, pero esei ta FB mes ta regel. Anto esei ta un petishon. En ta algu Extra, e ta algu ku nos mes por duna. Paso e ta algu grandi pa nos mes. Anto nos hungadónan mes ta bai sinti e apresio, nan ta bai sinti e e kalor di kas. Anto asina e hungadónan por krese mas tantu. Tin hungadónan tambe, Renny, ku mi ta bisa bo, nan mes a bin ku inisiativa. E hungadónan aki ful e luna aki tambe, nan ta kuminsá pasa sierto kamindanan ku. Por ta hendenan ta mira na televishon pero nan no por mira nan na stadion ku tur kos, por ta un kas di sosiego ku tur kos. Asina ki e hungadónan a bin ku inisiativa ku nan ta tambe ke involuká ku pueblo un tiki pa tambe pueblo uni ku nan pa asina nos por sigui bai dilanti pa dia 28 stadion di Rincon mester ta lata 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 pa nos por logra nos meta ta klasifiká pa Liga B anto pa bai pa Kopa ora den yüni. Awe nochi tin un wega di Fugeo kontra ekipo di Vitesse. E fanátikonan por akudí pa wak e wega aki òf e stadion no ta pèrmití ainda pa bo wak? No Renny, esun djawe si no, ainda no, paso nan ta kabando mes ku sierto kosnan, asina mes e ta un tiki risiko tòg ku nan a laga nos train riba dje, pero tantu Vitesse komo tantu komo nos no sa kaba ki tipo di reglanan nos tin ku kumpli kuné, ki ki kua área nos por drenta den dje. Anto ainda e no ta adekuá pa dia pa pa fanátikonan bin stadion, pero mi ta verwagt ku pa dia dies mi no sa ainda kiko FBB ta bai hasi si e ta open pa fanátikonan ku tur eseinan, pero esun djawe si ainda no e no ta pa pa fanátikonan. Pedro. Sí, yo quiero transmitir a la gente que, que entiendan que el día 28 ya no solo Bonaire, sino el mundo va a estar viendo a Bonaire. El mundo, ese partido es televisado a todo el mundo por, por la cadena oficial de CONCACAF y, y todo el mundo va a estar mirando a, a Bonaire. O sea, quiero que entiendan que, que si yo no estuviera aquí... Hay, hay un, por, eh, un media, por ejemplo, como Facebook, uh, YouTube, algo así, sí, que, eh, que se emite... Bonaire mismo estás haciendo su mercadeo con el equipo. Sí, o sea, el, el, nosotros tenemos las redes sociales oficiales de, de la federación, pero y luego aparte ese partido se va a transmitir oficialmente por el canal, canal de, de CONCACAF, de CONCACAF sí, en YouTube. Y eso va a llegar a todos los países y, y a todo el mundo. Entonces, ya no es solo Bonaire. O sea, eso eh, mucha gente va a estar atenta a ese partido. Entonces, hay que dar una muy buena imagen de campo, que, que haya mucha afición. Porque vamos a llegar a muchos sitios y eso es lo que yo, quiero. Yo te siento como tú eres, sientes como es un bonoriano no, no, no. legítimo. Eh, Mauricio. Mucha emoción. No, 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 de verdad. La, no, espera, sí. tenemos una llamada. Llamada de aire, feliz tarde. Eh, Randy, un Cortico, kos tambe mi kier a puntra bo, no? E wega aki ta wòrdu transmití dor di Bos di Boneiru? No. No tin mas pasobra ta Concacaf ta, nos ta bisa tin e derecho pa hasié. Oh, asina. Randy, mi ta bai un tiki mas leu ya dor di e pregunta ei. Wak, e stadion na e momento aki stadion ta di Boneiru, pero ora e wega aki a wòrdu hunga, e stadion ta bira di Concacaf. Concacaf mes ta disidí tur kos ku ta pasa riba vèlt. Ke men Nan tin nan korekto. commissionan Nan tin tur nan kos tin ku tur ta. kos. E vèlt awoki ta di nos, pero ora e wega ta bai wòrdu hungá, Concacaf, Ta un doño. palabra un tiki bruto, ta ku e stadion preso, Preso. asi e di nan, pasobra nan E tin ta mes derecho e di ta tur mesun kos kos ku rònt kualke si mundu. mi bila ku bisa si Renny ta bai òf Bos di Boneiru ta bai hasi un evento den stadion na Rincon, Korekto. e ta yu tuma e stadion, e stadion ta bira di Bos di Boneiru ta atendé Korekto. ku tur regla, ku tur e kosnan ke tin ku tene kuenta ku. Asina ta. Asina ta, asina ta Ivy, bo komprendé? Ah, sí, seguimos Sí. con Pedro. No, que decía a lo último que me, me comentabas, que Mauricio, la gente que me conoce lo sabe, que yo me siento como si fuera de aquí 100% y, y siento la selección y, y este Ya, ya, escudo, ya estoy viendo pero que muy te- dentro. Tú que me puedes ver de cerca lo sabes y, y al final es lo que intento transmitir a los jugadores porque hay, hay personas como que a lo mejor no valoran a, a la selección, pero yo siempre les pongo el ejemplo que hay jugadores en España, por ejemplo, profesionales que sí que ganan mucho dinero y, y están jugando en primera división de España, en equipos 100% profesionales, toda su vida, 20 años, y nunca tienen la oportunidad de jugar ni un solo minuto para defender a su país. País, nunca. correcto. Nunca. Y eso aquí sí pueden conseguirlo. Y, y es lo que intento transmitirle a ellos que lo valoren. Porque, por ejemplo, Gavi en el Atlético de Madrid ha estado jugando en primera división a primer nivel mundial. Ha llegado a dos finales de Champions. Ha ganado títulos. Nunca, nunca ha podido jugar Jugar en ni su un selección. minuto defendiendo a su país. Y eso es lo que intento transmitirles. Porque con esa visión que yo tengo desde fuera, creo que puedo hacer, o es lo que intentamos, que de verdad sientan mucho más las ganas y el orgullo de, de defender a esta nación, que es pequeña, pero es una nación igual que cualquier otra. Ok, Mauricio, última palabra. No, Renny, mi ta kere ku nos a bisa tur kos kaba, atrobe fanátikonan, semper mi ta bisa atrobe, selekshon no ta di ami, selekshon no ta di FB, selekshon no ta di Renny, selekshon no ta di Feliciano. E selekshon aki ta di nos, selekshon aki ta di pueblo di Boneiru. E selekshon aki mester bira mas fuerte. Awoki nos komo FB, kuerpo tékniko, hungadó ku fanátiko tin ku bai hasi koki. Nos tin ku bai sera konopi anto pa nos huni. Anto. E union aki Renny mi ta sigura bo ku nos a bai logra algu grandi pa Boneiru. Esei ta e uniko petishon. Manera mi a bisa, ban saka bo bandera di Boneiru, peg'é na bo outo, peg'é na bo kas, anto laga sa riba media sosial ku bo ta ku bo selekshon, trese un tiki animo, ban lanta Boneiru pa hendenan tambe, turista tambe kuminsá mira, ey, ki ta kiko a pasando na Boneiru aki? Anto ban a hasi e luna di mart aki un fiesta, un luna di historia pa Boneiru. Ke men, manera e hungadónan tin un lema, E lema ta Boneiru pa historia. Boneiru pa historia. Danki. Gracias. Danki. Bon, asina ke nos a kombersá ku DT, direktor tékniko di nos selekshon di Boneiru, Mauricio Tobon i tambe huntu ku Pedro Rodriguez. A gusta e nomber masha, un Pedro. Aki na Boneiru nos tin un Pedro Rodriguez aki. Sí, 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 Tambe sí. ta un bai, pero esaki ta un bai, esaki ta den media mas tantu. I nos ta bai tende hopi mas di nan. I nos ta bai sigui invitá nan den nos programa en konekshon ku e preparashonnan pa e selekshon di Boneiru ku lo bai hunga dia 28 pa promé bia den historia un wega ofisial aki na Boneiru. Esaki ta nos programa, pero promé ku mi sera, mi ke bisa bosnan ku ayera tabata tin elekshon pa un direktiva nobo den FFB. Nos a haña e nòmbernan di hendenan, esunnan ku wòrdu eligí. Lei mi pasa riba nan rápidamente. Ta e esunnan ku wòrdu, nos a mira nòmber di. Esunnan ku bai forma parti den e direktiva di FFB ta Karel Winklaar, Daniel van Arneman, Rugo Semper, Maria Engelhardt, Steven Cicilia i Janine Wong Lo Sing. I naturalmente e presidente ku ta Luti Balentin a keda sinta riba e stul un bia mas manera semper. Esaki ta nos programa di awe. Deseá ku tur hende haña bastante informashon rondó di nos selekshon. Keda pendiente pasobra nos ta bai bin ku mas di e sakinan pa bosnan. Blokkenfabriek Balentina ku su oferta di luna te ainda e oferta ta koriendo ku ora bo por haña bo blòkinan masif, blòki hòl, blòki tur tipo di blòki na un preis barata barata i tambe ku transporte i sin transporte kada un tin nan preisnan. Bo mester a tuma kontakto ku Blokkenfabriek Balentina. Ku ta situá na Kaya Petronilia 44. Nan number di telefòn ta shete unu shete, ocho nuebe dies. Anto na WhatsApp bo ta haña nan na shete sero unu, sinkuenta i ocho, sero sero dos. Nan tin kabel plat, broaches, broaches di di blòki di sinkuenta sentimeter. Nan tin prijs di transporte, sin transporte, kolòm blòk. Nan tin saku di santu, saku di splits. Tur nan tin pa pa abo ku ta interesá, nan tin blòkinan ku ora bo bo shen pida tambe bo nan ta transportá nan pa abo e bo ta hel na preis di e preis sin transporte barata 35 dòler bo ta bo tin tambe nan tin blòki kuater bo ta subi pa Rincon ke men i tambe nan tin nan prijsnan di ku transporte i sin transporte e prijs ta subi un tiki ora bo yama nan nan ta informa bo di e partinan ei i tambe nan tin tur klase di sirblok anto di stok ku no por kaba balus balus. Balustradanan tambe nan tin pa bosan kabesia pa e pilarnan tambe. Nan tin tur sorto di adorno pa dòrna bo kas òf bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, banki di beton, pilan, pilar pa kas, baki mata i baki mata pa muraya tambe. Un avertensia di parti di Blokkenfabriek Balentina ta ku wak bon kiko bo ta kumpra pasobra ora bo kumpra no ta duna sèn bèk, e men di skohe bon. Pasobra nan no ta duna sèn bèk pasobra e preisnan ta barata. Esei ta Blokkenfabriek Balentina na Kaya Pitronilia 44. Na menos tin di parti di e kòki. Nos wak kiko e kòki tin pa nos awe di Omira Snack. Awe Omira Snack ta tin lasaña kabes ku igra. Ey, m'a bestel mi kabes ku igra kaba anochi. Tambe nan tin mochi, picudito y sopi di cabrito na Omira Snack. Y no lubida tambe riba nos amigo cu ta bende tire cu ta Gami. Gami cu ta bende tire, nan tin tur tipo di tire pa tur sorto di auto, di truck, di pa pick-up, pa tur sorto di auto. Nan tin tire, busca bo tire nan cerca Gami di Bonaire Auto. Swak. Sí, nee, nee, nos bisa con tin tayer. Seca Gami bo ta haña bo tayernan cumpra, nan ta situa riba Caya Corona. Feli. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Service. Special Security Service i no lubidá ku nan tin un kontrolekamber tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin diferente parti di Boneiru instalá. T'esei ta Special Security Service. Ku Benito Derks na kabes, nadan por bai robes. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres sesenta i seis. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter, bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida! ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Strea, Ofisina di number Nos Strea, Ingrid i Ruth. Bo mes sa, ofisina di number Nos Strea mas ku klaru. Nos Strea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal òf purba bo suerte na ofisina di number Nos Strea. Bo mes sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru. Nan tin nan hofkantor situá na Playa. Tur esakinan Nos Strea, ruman. Bo kier gana number? Kumpra bo numbernan na Nos Strea. Nan ta warda bo! Mas ku klaro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, Nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan. Masha dushi mes, e ta kushiná tur loke bo ta deseá. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú dies. Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Matheas BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Tur hoben tin talento, abo tambe. Bo ta entre 13 i 27 aña? Bo ke deskubrí i eksplorá e mihó vershon di bo mes? Maatschappelijke Dienst Tijd Bonaire tin un proyekto grátis pa bo. Inskribí awor riba www.mdt-bonaire.com. Abo komo organisashon tambe ta interesá pa duna bo aporte? Tuma kontakto ku nos via 796 29 99. Sigui nos riba Facebook i Instagram MDT Bonaire. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe a mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, swipe no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason prome prome di mart, e prome dia di luna tres di aña binti binti tres. Na prome lugar nos ke manda un felicitacion pa nos amigo Christopher Frans cu awe formal y oficialmente ta bira secretario di Entidad Publico di Boneiru despues di algun aña ku nos no tabata tin un sekretario la yam'é lokal di nos mes suela, awe Christopher Frans lo huramentá komo sekretario pa Entidat Públiko di Boneiru. Pabien, hopi éksito, hopi sabiduria, tur kos bon den bo funshon nobo. I kòrda riba nos lema di tur dia, Abo ku tin derecho di vota, bai vota. I abo ku ke pa nos vota pa bo, no gaña nos, papia bèrdat. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Si bo ke, bon, awe nos tin, nos ta papia di politica awe, awe nos ta tin mas rustig, nos ta bay papia riba un derecho ku a krea pa nos pueblo den e ultimo aña aki debí na gastunan ku nos ta tur ta mira ku ta subi hopi na Boneiru i ku na un banda ta bringa pa subi salario, subi entrada, pero di otro banda tambe mester sigui lucha pa tene e gastunan abou, si no manera ku a bisa ayera ta karga awa riba laman anto den makutu no ta yega ni laman. Nos su delegashon aki di Direktorado di Kuido i Komunidat di Kuido ku ta bai duna nos un splikashon mas amplio, mas simpel posibel ku nos por pa loke ta trata e na mei mei supsidio ku gobièrnu a pone disponibel pa pago di kuenta di koriente na sierto kategoria di nos hendenan ku ta gana sierto entrada. Nos ta laga nan splika i nos ta bebe telefòn trempan pa abo ku ta skucha hasi tur tur pregunta. Nos ke hasi un yamada riba bo, no tene no tene atras, no tene miedu, no tene bèrgwensa, yama puntra ku bo no ta komprondé, pasobra si ta toka bo, si ta un derecho ku bo tin, bai bai busk'é. Bo mester tin bèrgwensa. Gobièrnu Ora e ta duna bo algu bek, no lubida ku ta sèn ku bo mes tamba produsí hinka den kai gobièrnu dor di a paga belasting. I si gobièrnu ta duna bo e bek den un forma di yudansa, no ta bèrgwensa, bo no mester tin miedu pa bo, si bo ta bini remarke, pa bo bai busk'é. Seka mi sinta mi dilanti, mi ta laga e mes introdusí su mes. Bon tardi nochi. Mi nomber ta Jeanine Winklaar, mi yon konosí komo Polly. Mi ta un trahadó, mi ta un beleidsadviseur na Directie Samenleving en Zorg i awe tardi nos t'ei pa duna informashon enkuanto e kompensashon pa koriente. Koriente, si. Danki pa e oportunidat ku nos por t'ei pa nos por duna tur informashon ku e pueblo mester i pa nan por yega tambe pa hasi e petishon. Pasobra nos ta sinti ku nan nan ta kedando un tiki atras. Nan ta keda un tiki atras, ok. Banda di dje nos tin nos amigu. Bon tardi nochi, mi nomber ta Terence Jansen, mi ta tambe konsehero di maneho na Direktorado Komunidat di Kuido i huntu ku Polly nos ta atendé e proyekto aki. Ok. E proyekto aki a kuminsá feki dia? So e tin dos pida toch? El a kuminsá un biaha awor a wòrdu ekspandí. Sí. Mi ta laga Terence al elaborá riba e pidi mas tantu. E proyekto a kuminsá bon mirá na ougùstus di 2022. Nos a kuminsá ku preparashonnan rònt di mei di aña pasá, pero na ougùstus nos a kuminsá ku e promé, laga nos bisa, ortogashon di e kompensashon. Esei tabata pa personanan ku tabata konosí serka nos kaba, ku tabata hasi uso di un otro areglo, kisas nan tabata haña kompensashon partikular di skol pa yu òf tabata hende ku ta konosí na ònderstand. E tipo di personanan ei a haña sin ku nan mes mester hasi un petishon, a haña e kompensashon serka nos. Esei nos a hasi pa por hasi mas fásil posibel pa hendenan ku tabata den mas nesesidat haña e kompensashon mas lihe posibel. I e montante tambe tabata 1300 tempe? No, ora nos a kuminsá e tabata 850. 850 dòler. Esei ora ku nos a mira ku na Hulanda tambe nan a subié, nos a bisa nos no por keda atras, pues nos a hasi e. rekisitonan mesora pa nos por subi akinan tambe pa 1300 dòler. Si nos hasi na sèptèmber for mi kabes 2022 tambe nos a subi e mesora e ora pa 1300. Anto anto e grupo tabata e grupo di enfoke tabata e grupo ke ta bai e chikito ei laga mi mester e grupo di onderstand ku anto esunnan ku ta bini na remarke. Si, en prinsipio e grupo di enfoke tabata tur hende ku ta biba bou di e minimo sosial, tur hende ku ta biba den na ya pobresa bo por bisa. Pues esei tabata e promé enfoke. Tantu pa esunnan ku tabata konosí serka nos kaba komo esunnan ku haña oportunidat pa hasi un petishon. Ah, anto e ora e grens di inkomen tabata e nuebe shen sikuenta dòler tembe? No, nos semper a hasi uso di e Regioplan? Regioplancijfers, esei ta un desishon ku Kolegio Ehekutivo a tuma for di 2019. Nos a disidí nos ta hasi uso pa nos instrumentonan di pobresa lokal, pues nos areglonan lokal, nos ta hasi uso di e sifranan di Regioplan. Dus bo sa usa ora ei? Nos usa 1349 pa un persona soltero. Loke si nos hasi ta nos hasi un ahuste mas, nos a bai wak e parti di famianan ku yu. Pues nos a bai wak atrobe den e raport di Regioplan ei, nos a bai wak ok kuantu kada yu èkstra ta kosta, a nos a konta huntu, anto ri nos a traha seis kategoria, persona ku ta biba su so sin yu, Persona su so ku un yu, dos yu òf mas, un pareha sin yu, un pareha ku un yu, un pareha ku dos yu òf mas. Pues asina nos a traha e kategorianan ei, kada un ku ta un tiki mas haltu e entrada máksimo, mirando e gastunan èkstra ku tin tambe pa famianan ku yu. Oké. I kon a bai ku e promé proyekto ei? Esei si e hende dor ku bèrdat bo a bisa bo sa ta nan registrá kaba. E ta un tiki mas fásil pa e grupo ei. Anto e grupo ku mester a bin hasi petishon a bai a bai bon? Sí, tambe a bai basta bon. E grupo ku nos a tin registrá kaba tabata mas o ménos ku a haña e kompensashon tabata mas o ménos 350. I ademas te ku fin di aña pasá nos a haña mas o ménos 1100 petishon. Esei ta inkluí si e 350 nan ku nos a otorgá nos mes. Pues en total mas o ménos 1100. Nos ta relativamente kontentu ku esei pa e promé parti sigur. Esei ta tòg un kantidat basta di kas di famia ku por a yega. Pero tòg nan ta bisa mi ku Primi ku e onderstand, e kantidat na Bonaire ta mas o menos 600. Korekto. Anto dikon ta 300? Nos a traha huntu ku unidat di SZW pa nos haña un lista. Nos a haña primordialmente, koregi mi si mi ta robes Polly, e personanan ku ta zelfstandig wonend. Pasobra esunnan ku tin ta biba serka otronan e situashon di entrada ta mas kompliká. Pues nos no por a hasi e balorisashon di e Situashon di e persona ei, p'esei nos a tuma e personanan ku ta biba nan so so, i esei nos sa ku sigur ta kai bou di e. E regioplan su su Korekto, ok. si. Anto e otro ku ta nan ti dje otro grupo ta nan mes a binse ku boso a riba registrá? Korekto. For di djeskuater di sèptèmber aña pasá nos a habi e posibilidat pa por entregá un petishon. Esei tabata por online via di nos wèpsait. www.bonairagov.com, pero tambe den diferente sentro di bario den barionan kaminda personanan por a bini i hasi nan petishon. Anto esei a monta e mil i piko? Korekto. Huntu ku e 350 ku tin Korekto, promé. si. Nan a bira total mil. Total 1100 mas o ménos. Oké. E di dos parti ta kiko a pasa? E di dos parti. Ta mes te mes explica oké ora. E di dos parti tabata la nos bisa na eigenlijk durante tempu aña pasá mes ya kaba nos haña e señal ku tin mas hende den komunidat ku ta sinti e doló di e preisnan di koriente. Nos sa ku na yüli 2022 preis den koriente a subi ku 30%. Entonces esei ta pa tur hende, no diskriminá pa ku e entrada. Pues nos a haña señalnan ku mas hende tin e nesesidat i nos a bai wak tambe kon e situashon ta na Hulanda Europeo. Nos a mira por ehèmpel ku na Hulanda Europeo un munisipio ta hasi uso, diferente munisipio, ku ta usa te ku shen 30 tin asta shen 40 por shento di e mínimo sosial. Dus un grupo un tiki mas amplio ku solamente esunnan den mínimo ei so tambe por a bini na remarke. Mirando esei i mirando tambe e situashon kaminda ku nos tin hopi hende na Boneiru ku ta biba den un kas. E situashon di bibienda ta asina ku e ta hopi skars pa bo haña un bibienda, nan ta karu, pues hopi hende ta kompartí bibienda, tin bia ku diferente generashon. Pues esei ta nifiká ku e entrada kumulativo di e kas di famia ta mas haltu ku e e entradanan máksimo ku nos a stipulá. Pues nos a ripará, oke, mirando esaki, mirando ke ta sosodé na Hulanda Europeo, laga nos ahustá i subi e entradanan máksimo aki na Boneiru tambe. Pues for di kuminsamentu dje aña aki tin entradanan máksimo nobo pa kasnan di famia di diferente konstelashonnan. Esun di mas abou pa un hende soltero 2033 dòler i esun di mas haltu pa dos òf mas adulto ku dos òf mas yu 3807 dòler nèto. Nèto. Si. Pero ki kriterio bo sa usa einan awor ei? Pa yega na e montante Si. nei? Manera mi menshoná dus nos a nos a sali afó pasobra e montantenan promé tabata Regioplan 2018. Si, korekto, si. Dus nos no a indekseer nan ètòl. Ok, ora bo sa indekseer. Nos a indekseer nan basá riba e mi ta tenta hopi tékniko akinan Si, pero no, e mi sa, mi sa. voortgangsrapportage ku Riba ta e tin di CBS. Tweede Kamer Si, si. i e CP Ok. CBS CPI en bèrdat. Dus a indekseer te ku 2022? Sí, nos a indexeer, e indexatie tabata hasi caba pa cu 2021, anto nos a cue e CPI di derde kwartaal di 2022 y nos a indexeer esey tambe y despues nos a cue 130% di esey. Ah, bo sa cue shen, ok, bo, no bay explica e tecnica. Dus yori, e 1349 ey A bira 2033? Korekto, si. Ke tur loke ta bay dje tambe ta keda aya, keda bay. Absolutamente. Pues den e sentido ey nos a amplia e posibilidad pa mas hende bin na remarke. Entonces e maximo cu su entrada ta 3800. Diesshete. Diesshete. Korekto. Neto. Neto. Pa hende comprende neto ta ora kita tur belasting tur kofe dje. Si. Korekto. Entonces loke ba soba den bo den bo man. Den bo man. Pero no loke ku bo haña riba bo kuenta di banko, pasobra einan tambe tin un konfushon. Oh, ta bon. Splika esei. Si, pasobra nos ta haña riba e loonstrooknan, laat mi pone asina aki, bo bruto salaris ora nan kaba kita belasting for dje, esei ta bo netto inkomen. Esei nos ta tuma. Pasobra nos tin salaris slipnan ku nos ta haña kaminda ku e doño di trabou mes ta kita ainda hipoteek, Afdracht na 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 kualke vakbond of whatever, bo tur eseinan, pero eseinan ta gewoon bo inkomstennan. Ta loke nan ku si bo mes lo a paga of otro hende si tin ku paga nan nan mes. Mas o menos. Eseinan nos nan. Te meta dos montante bo san ta usa. E montante bruto te ariba, kitando e belasting. Si, Eigenlijk. si. Esei Anto bo. mayoria, mayoria werkgever tin e oké, kaminda bo ta haña gewoon e neto, loke ku ta bai riba bo bankrekening, te esei Te te. mesko. Pero tin otro loonstrokennan ku ta duna algu otro, ke men ku e werkgever ta kita otro kosnan ku supuestamente e persona mes mester a paga. Pero esei ta krea un konfushon si ke hende si. Si, si. Pasobra e ta baba e 3800 ori. Sí i no. E por e por ta tur dos. Kema nos ta mira nos ta mira e tur banda. Ah, bo sa tambe Sí. No, loke yo se gachete mi sa tene tambe ta haña 3400 so bai banco. Dikon mi no ta haña esei? Sí, sí. Esei mi ke ben ke Sí, konfushon. pero e no ta eerlijk tegenover di un hende, por ehèmpel, ku ta haña su salaris i e mes tin ku paga su hipoteek, paga tur otro kos, VG, anto E persona cu si ta haña su su salaris riba kitando e hipoteek. Dus ke men e ora no ta den balansa. Dus pa tenele pa tur hende mesun cos, nos ta cue echt e neto di tur hende. Ok, nan a ta bon pa nan comprende ke men no ta abuso ta haci contra bo pasobra ta e do e cos e so ta kita for bo salario pa conta e 3800 of bay mas abou. Be nan comprende bo. Anto eigenlijk riba mayoria di e e loonstrokennan bo ta mira e ta duidelijk. Anto. Algun bo ta haña ku e werkgever ta konte un tiki otro, anto ku nan ta kita otro kosnan. Dus. Anto e di dos pide ku bo sa ekspandé a kuminsá entrante promé yanüari binti 23? Korekto, si. Fe promé yanüari ke bo tin dos luna bezig kaba. Mas o menos, si. Kon esei ta bayendo? Esei nos tin ku bisa ta bayendo un poko slow. Dikon nos a pensa ku nos lo haña un Avalanche di hende. Sí, pa bin hasi e petishon, pero nos ta mirando ku e petishonnan ta dentrando, drentando hopi slow. Anto ta p'esei mes ku nos ta ei awe pa duna Animá. mas tantu informashon pa e hende komprondé kiko e areglo ta, pasobra nos a tende òf sinti tambe ku tin hopi konfushon pa ku e areglo aki. Dus ta p'esei ku nos ta ei pa duna e splikashon. Bon, ban purba splika e pida pa pida pa hendenan komprondé bon ken ta bini na remarke awor aki. Esun ku ta skuchando awor aki, si bo tin tempu, kue bo potlood, bo pen, skibi kue un pida papel, kua pa mira wak un pida envelop, skibi riba dje. Kua kategoria bo santi awor aki? Kuantu kategoria? Eigenlijk e regla básiko ta ku dos kos. Bo mester un ingezetene, un hende bibá na Boneiru, inskribí na bevolking. I. Bo mester tin sédula. Sí. I bo mester tin, nos ta wak bo entrada. Pero e entrada ta basá a base di bo gezinssamenstelling. Òf mi no sa e papia, palabra na papiamentu. Komposishon di bo famia. Di bo famia. Dus a base di esei, e dos kosnan ei ta e kosnan primordial. Anto banda di dje tin e dokumentonan ku mester wòrdu entregá. Ban poko poko ku nan. Sí. E e e ID ta oké. Oké. Tur hende ta komprondé, bo ta bo mester ta skibí na Boneiru, bo mester ta residente di Boneiru. Boneiru. E komposishon ki bo splika nan aki bo ke men? Mester bo ta kasá, bibá? Sí. Anto nos tin dos, einan tambe nos por kategoris'é den dos parti. Nos tin e parti di alleenstaande, e hende ku ta biba su so. Sí. Nos ta ku e hende ku ta biba su so mester tin un entrada di 2033 nèto. E tambe nos tin hende ku ta biba su so, pero ku un yu. E por ta un yu ku bo tin voogdij riba dje ku tur eseinan, pero bo mester por prueba ku ta bo tin kuido di e yu. E mester ta minderjarig. Si, minderjarig. I ta biba serka bo na kas. I ta biba serka bo na kas. Pero splika e 2033 si. Mas abou tambe ta bira remarke, toch? Pa e kategoria aki ta 2551, ke men e mayor i e yu huntu den kas ta 2000. Si nan dos huntu ta gana te ku 2551. Nan ta bini na remarke. Nan ta bini na remarke. Ke tur loke ta bay dje ke men nan ta den remarke. Nan ta, si. E siguiente kategoria ta un alleenstaande ku dos yu. Òf mas. Ta 3069. Anto despues nos ta bai pa e siguiente categoria cu ta un echtpaar, cu ta un pareha. Pero pareha por ta dos ruman homber tambe. Dos ruman muhe. E no ta bai, si, e por ta dos ruman muhe. Ke men con dos hende biba den cas, nan entrada mester ta hunto 2782 neto. Si ta sin yu. Si ta sin yu. Ke men nan dos so. Ok, nan dos. Mi ta kere ta bon pa nos Para ketu i na un rato anto duna un ehèmpel. Si ami ta biba den kas huntu ku Polly, Polly ta mi mama. Sí, sí. Anto. Mi por ta bo mama. Anto, pero mi ta un un hende mayor di edat. Nos dos su entrada huntu no anto no tin yu mucha menor di edat. Nos dos su entrada huntu no por ta mas ku e 2500. No, den e kas aki. 2007 shin, pasobra ta Berdad, dos sí. dos Disculpa mi, 2007 shin. Sí. Sí. Sí, ok. Pues e bo por tin un un relacion di Pues mama cu famia yu. tambe, en berdad. Pero bo ta Pero dos si ruman e muhe. yu ta ta Bo ta dos riba amiga edad. tambe. Dos amiga, sí. Sí, ok. Cu a dicidi cu nan ta pa comparti gasto nan a biba hunto. Sí. Anto e no esey pa e dos personanan ey ta 2782. Dos bes nos ta bay pa dos hende Ku un yu. ku un yu. Si. Tambe trobe minor minderjarig, no? Minderjarig. Entonces, Pasobra ora cuido ke bira de meerderjarig nos ta yega na dje un bes aki. Ok. Ta e pa esey ta 3299. Neto tur loke ku ta bou di dje ta bini na remarke. Ok, ke men ta bon pa nan komprende si bo biba bo tres ku un yu ku ta bou di bo kuido ta pasobra tin e pensamentu ke yu tambe ta traha gana sèn. Ta pasobra e ta subi e bedrag. Un yu minderjarig nos ta papia di dje? No. Si. Ta na tres entrada ora hunto bira 3200. Si, pero un yu minderjarig hopi be no tin entrada. No, si. Si, dus nan entrada hunto ta bira e 3299. Si, si. Ta por si acaso si e di tres e yu tambe ta traha. Traha, si. Mane por ehempel si mi tin mi yu muhe di dieseis aña ta ku e job na kos bo tin ku neem e. Bo tin ku konta e hunto. Si. Job tambe ta konta? Sí, ta tur entrada den kas. Ke men nos ta kue, nos ta kue full entrada den kas. Ke men Sí, tur pero loke mi di kon mi ta puntra job, pues e siman aki mi a kue job, otro siman no. Ya, esei ta losse werkzaamheden. Sí, sí. Tambe nos ta neem, ke men di gewoon e tur hende mester mira e masha fácil mes loke ku tin na entrada den kas. Sea ku ta job, kon ku bo ke bira e entrada ku nan tur ku tin den kas nos ta konta huntu pa yega na e. Pero mi ta tòg hasi tiki vervelend puntra e bek, ke ta e ta e mester ta terugkerend. Mi por magina mi ku hende ku e job na januari, februari no tin. Ki ta pasa e ori? No, pero e ta e ori nos ta, pasobra nos tin hendenan tambe ku ta ku e job. Si. Ku tambe nos ta konta komo entrada. Sí. Dus ta e hende mester duna un kalkulashon di su gemiddelde Ah, oké. inkomen. Oké, oké. Ora nos ta yega bo. Sí. P'esei mi a puntra e Sí, pregunta. sí. P'esei nos, sorry, p'esei nos ta pidi tambe e statement di banko, por ehèmpel, di e último tres lunanan. Ke bo por mira, bo sa mester e por mira. Sí, korekto. Ku ta un kos regular, si òf no. Korekto. Bo a komprende. Sí, Anto oké. den kaso ku un hende ta ku e djòp, anto e no por prueba Ku pa ku bewijzen e mes por traha algu kaminda ku e ta pone kiko ta su inkomennan ku e tin den e luna ku uiteindelijk e ta forma un maandelijke inkomen. Oké, primero nos ta na e e dos hende, e pareha, laga mi asina, anto e pareha por ta kualke konstelashon, hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, hòmber ku, ya, ku dan dos ku un yu mester tin nan huntu 3200 òf mas abou. Of mas abou ta bira remate, ok? Sí. Anto e siguiente categoria ta bira ei? Ta dos hende, ke mea mama i tata of otro constelacionnan cu dos yu. Of mas. Of mas. I pa esei tambe nos ta cuya tur otro forma di Di entrada. di gezinssamenstelling. Aha. Ke mea por ta tres hende grandi tambe biba. Sí. Of por ta dos mam, ke mea un mama, un tata cu yu mayor di edad. Correcto. Tambe e ta conta p'e. Aha. Dus ke men di tur otro forma di e E por ta gezinssamenstelling. wela ku ñetu tambe. Sí, ta bira 3817 Oké, ke dòler. men tur gezinssamenstelling ku ta konsistí di dos hende grandi i dos òf mas yu, Aha. ta òf eigenlijk bo bisa dos mas hende, Sí. Sí. den ta haña tin ku yega na 3800 i piko. Korekto. Yes. Pa nan yega na remarke. Yes. Korekto. Ke men ahorita tres kategoria nos a duna ahora. Sí. Ah, seis to? Seis, seis nan Seis, ta. so e ta soltero so, soltero ku un yu, soltero ku dos yu òf mas. Korekto. Anto e otro ta pareha so, pareha ku un yu, pareha ku dos yu òf mas. Men kada kategoria tin tres Anto, eigenlijk e di shete dus ta tur otro samenstelling ku ta no ta pas den un djusnaki ku ta mas, laat ons bisa, esei tambe ta e sun di mas haltu. Sí, por ehempel si bo tin kuater hende grandi ta biba den un kas, tambe ta e 3817. Ok, ok, esei tambe por? Sí, sí. Aha. Sí. I por pasa sinku tambe? Sí. Te por ta, E por ta dies me, sí. Basta bo yega e E 3800. hoogste inkomens. Ok, ke mester e kategoria dan. Sí. Dus ora bo a yega serka bo, M'a duna bo mi ID, m'a m'a konta bo ku mi ta biba so, òf ku un yu, òf ku un dos yu òf mas, òf mi ta pareha, etsetera, etsetera. M'a konta bo esei, kiko mas mi tin ku duna bo? E ora nos ta bai e over dor ku nos tin e grenzennan, nos ta bai over na e dokumentonan ku mester entregá. Si ta un hende ku ta traha, bo mester entregá bo salarisslip òf Bo statement di tres luna di statement di banco pa nos por controla en berdad cu tres luna consecutivo bo haña e mesun inkomen. Y eynan mi ke duna un voorbeeld mesora, por ehempel tin hende ta traha pa quincena y ora bo ta bin cu tres salaris slip di quincena nos ta haci nos formule cu nos ta pa nos saca e maandelijkse inkomen. Pa un hende cu ta un pensionado nos ta pidi. E un verklaring di e AOV pensioen. Si bo tin particuliere pensioen tambe nos mester un verklaring di dje. I nos ta pidi tres statement. Dikon nos a kuminsá pidi tres statement huntu ku e dokumento aki? Pa motibu ku nos a ripará ku hopi hende ta djis yena e AOV so. Anto tin hende. Ku tin dos pensioen. Tin dos pensioen pero nan no ta hasiel Ku mala fe, mal intencion, pero simplemente nan ta yena e pensioen so ora nos bai riba e statement nos ta mira ku tòg tin un parti, si, ku tin un pensioen chikitu òf tin otro forma di pensioen ta drenta riba e kuenta. I p'esei nos a pidi e ori sea e un verklaring di bo pensioen, e AOV, e partikular i tres statement di banko. A base di esei pa nos por hasi nos toetsing. Verder nos tin e hendenan ku ta den onderstand. Ku no hañ'é ambtshalve, ta hendenan ka hañ'é si mester a pidi si entregá niun dokumento, eseinan mester entregá un verklaring di nan onderstand. Pasobra tin hende ka sigui, tin mas hende sigui drenta den onderstand despues ku nos a hasi e ehersisio kaba. Dus eseinan mester entregá esei, nan no tin nodi di entregá e tres statement di banko. Ke men solamente e verklaring, esei mes ta sufisiente. Mi ke bai bek ora na salarisslip. Esei nos ta mak mee komo bon. Tin kaminda ta duna salarisslip. E tin ku pidi ora e tin ku pidi un verklaring di werkgever? Ta ta sufisiente? Tambe nos por wak riba dje, pero e a base di esei nos bai konta diesdos luna ke men kita su jaar inkomen, anto Sí, sí. delen. No, loke mi ke menta dor ke no por duna un salaris slip. E por e por e e bo sa e e por pidi un werkgever. Trabou ta obliga. Di, Eh, trabou ta obligá, pero tin Te tin ainda, te ainda nos no haña e Niun kaso niun asina. kaso asina, pero nos tin kasonan pa nos bin bek riba hendenan ku ta traha trabou lòs, Lòs, job. bèrdat. Sí, nan tin slip. Nan no tin slip. Por ehèmpel, si mi duna un ehèmpel, un hende ku ta kue un job di limpiesa, e ta su eigen, Sí, e ta doño. un, sí, anto e mes ta hasi limpiesa na diferente kas. Sí. Loke ke tin ku duna nos un bista di kiko e ta generá den luna ku hasiendo e limpiesa nan. I nos ta tuma eso. Tur loke ku e hende lèg vast, ora ku e hasi e petishon online òf di ki manera ku e hasi e petishon, e ta duna aprobashon ku e ta yena tur su Na eerlijkheid. Na eerlijkheid. Anto nos ta konfia den esei. Sí, ma Pasobra si akaso despues resultá ku di un òf otro manera nos Radar konstatá ku no ta bundaks. asina, ya nos tin ku bai terugvorderen. Dus Ma ke ku men sí. di nos no ta bai hasié asina severo ku nos ta bai bira manera polis ban kontrolá super strak pa. Yenamentu online ta konosí pa esun ku por traha ku kòmpiuter. Esun ku no por traha ku kòmpiuter lo mester bini personal. Sí. Na unda e mester yega? Desde awe nos sitanan a kambia. Nos tabata bai den bario, nos a bai diferente, nos ta bai Rincon, nos a bai Antriol na Avanti, nos a bai Ambuana, nos a bai Noord Saliña i nos tabata bai riba Djasabra na Jong Bonaire. Den sentro di bario, den kasi Jong Bonaire no ta sentro di bario. Pa nos ta mas serka di e pueblo. Pero mirando ku e opkomst ta asina poko, anto nos a disidí di kambia esei. Nos a keda ku nos sitanan den Rincon pasobra pa e hendenan ku ta biba na Rincon ta un tiki difísil pa yega te na playa. Dus nos sita riba djaluna nos ta nos tin sita na Rincon di nuebe or pa diesdos or. Na? Na Cocari i di dos or pa sinku or riba djaluna na Rincon. Na Cocari tur dos. Sí, tur. Meinta nuebe pa diesdos, dos pa sinku. Sí. I na playa nos ta na Directorado Comunidad y Cuido mes na Kaya Neerlandia 41. Pabou di banco. Pabou di RBC. E mesun horarionan cu ta di nuebe or pa diesdos or y dos or pa cinco or. Esey ta pa henter playa. Esey ta pa henter playa. Anto tambe nos bay cuminsa cu un ehercicio awor aki. Esey nos ta bezig cune den planning pa bay pa nos yega mas cerca hendenan mirando cu nan no ta yega cerca nos. Nos ta bay nos ta bay duna informacion na diferente instancia caminda cu e tin e trahadonan. Anto cu nan por cu nan por yega cerca nos mas liye pa haci pregunta y haci nan peticion. E pida cu boso a tin, boso a tin, boso a tin na flyer. Dikon mi ta puntra? Dor mi ta den sindikato, mi sa ku e sindikatonan ku ta afiliá na USIBO tin nan sistema di app pa nan kontrolá ku nan miembro. Dus pa nan ta simpel pa nan hinke den app, mand'é pa tur trahadó. Nos tin e digital sigur. Oke, lo ta bon pa kisas despues programa. Nos tin e digital i nos mirando awor aki ke e bedragnan a kambia. Nan a subi, nos ta tiña tambe na flyer cu nan a wordo reperti cas pa cas, pero awor. Boso a parti con e cas pa cas? Nos a parti na mas o menos 8000 cas. Figurao. Si. So toch e nan ta reacciona? Si, no ya, Si, ma ta e prome, e prome e prome ronda. Si, Si. Anto awor aki nos tin nan in the making, Si. cu tambe ta bay sali dentro poco, cu nos lo parti cas pa cas cu e nieuwe, e bedragnan nobo. Ok. Ta bon pa e nan comprende cu e sèn aki ta pa Coriente so. So. Correcto. Ok. Con e ta bay? Ta bon pa splica con e ta bay, Polly. Con e ta bay? Entonces ama yega na ma ma mita na remarke, mita e 1300. Si. Kico ta pasa cu mi? Um, um, nochi ke sa fe, na momento ke persona hasi un aanvraag Si, of ma, na- no, ma hasi aanvraag, ma bina remarke pa ñe. Boso a aproba, mi, mi ta cumpli cu tur loke boso a pidi, mi ta ye. Ki ta pasa? Ok, na momento cu nos aproba, nos tin e vier-ogen principe den nos sistema, caminda cu nos tin un medewerker ta toets bo tur loke nan cu bo a entrega, cu nan ta cuadra pa wordo, pa bay den e volgende toetsing pa wordo, pa bo haña e toekenning mes. Eynan nos tin un otro medewerker ta haci e coördinator toets. Ora cu esey ta cla, e ta bay riba un batch. E batch ey Nos ta manda web. Web na su turno ta kontrolá pasobra dor ku nos a haña, fei prinsipio nos a haña un lista di web kaminda ku nos tin tur informashon di web ku nos por match, hasi e matching ku e hende ku e informashon ku e persona ka apliká ku e ta kuadra. E batch ei ta bai web, web ta bolbe kontrolá si no tin dubbele booking. Anto si e hende no a bai un bia kaba. Ke men si nos no a kende Dun'é un un bia bia kaba. kaba. Anto a base di esei e ta kontrolá e ta traha su faktura. Ora ku e traha e faktura manda pa nos, ta bai nos ta drenta nos den nos proseso di bai traha advis, hink'é den Quito Finance pa e bai kana su proseso pa wòrdu pagá. Pasobra nos tin un palabrashon ku web ku e no ta asina ku manera nos manda e batch, anto web ta gewoon ku e sèn pas'é. Web ke haña su sèn promé ku. E kit bai efe mi kuenta. Sí. Dus esei nos ta bai kana e proseso e ora pa Financia por hasi e pago. Na momento ku Financia hasi e pago, e ora ei web ta ku web a risibí su sèn, anto e ora ei web ta bai pone e tegoed riba kada hende su kuenta. Sea ta paga bon òf e ta traha e to sea ta vaste Konekshon fiho. òf paga bon. Oké. Kuantu tempu ta dura fe e proseso fe ora ama yega we? Djaluna. Ami ta un di e kliente ei esei bo djaluna wo. No e bori mi ainda, ma yega ma hasi tur mi kosnan. Basa tuma tur kos, e ta bai den e vier ogen kos ku bo a bisa ei. Te ku e ta subi mi kuenta òf mi kuenta na web. Kuantu e ta dura? Esei eigenlijk nos tin seis siman pa hasié. Pero pa kada hende e ta otro. Dikon? Pasobra ta depende ki informashon e hende duna kon lié nos por traha riba nan. No, mi ta bai fe e punto di bista tur kos ta kòrèkt. Ta kòrèkt. Mi ta imaginá e bèrdat si tin un hende bo bisa bo tin ku yam'é bèk pasobra si e ta dura. Pero si e bai kòrèkt ta seis siman mas o ménos. Sí. Nos tin den seis siman pa nos por handle af. Primer, ami ku a drenta na awe ta prome mart. Sí. Mi chèns pa mi prome bia ku e sèn ta bag fe mi kuenta ta riba mi resibu di fin abril. Ongeveer òf mei. Pasobra kòrda hendenan tin ku tene kuenta ku ta un keer per mand, un bia pa luna, nos ta manda e batch pa web. Pasobra esei ta loke web por Prosesá. prosesá. Dus ke men di nos tin ku tene kuenta ku web. Pero un bia pa luna boso ta manda un bunch di tur hende ku boso a. Nos no ta hasié dos bia pa luna ni tres bia. Ta gewoon un bia pa luna nos por hasié. Anto esei tin ta make ku web loke ke por akapará. Ke men e hende mester komprondé esun ku ta skucha awor ke si el a yena e djaluna e resibo di fin di mart aki e ta riba dje ainda. No, no. Pasobra e ta lógiko. E ta bai. Oke, anto e web ta kuminsá kita tur luna. E volle bedrag ku ta riba e resibo? Korekto. Sí. Pues si si bo. Si mi a gasta sèn di mas por ta ku den un luna nan ta kita tur mi mil treshen. Sí, sí. E tambe mester ta wise awor. Sí. Korekto. Pa rèki mas tantu posibel. Loke nos por spliki nan tambe ta pasobra tin hende ku tin achterstand òf tin debe na web. Pasobra web tambe ta traha ku un otro sistema awor ki no ta manera antes bo ta paga per mand, pero bo tin un bo tin un kredito na web tur luna. Sí. Anto e kredito ei ta baha segun bo paga. Sí. Anto E 1300 ku bo haña ei ta bai riba e krédiko, riba e krédito ei. Si akaso bo tin un achterstand na web, E ta kita fiji. e ta kita fiji. Dus e ora ei bo tin sigui paga bo bo kuentanan normal. Dus e no ta e no ta pasobra haña e kompensashon ta nifiká ku bo no mester paga mas. Ta dependé kiko bo tin na web. Anto esei ta un palabrashon tambe ku nos hasi na web, pasobra si no ta bai trese konfushon. Ke mehor ami ta mira si mi ta tin un kuenta atrasá. Ora e 1300 ei sube, e web ta kuminsá kita esun atras ei. Sí. Anto loke sobra ta kita for loke ta bini. Sí. Tin ora bo no mester paga mas, tin ora bo tin algu di paga. Feliciano, habi no, eh? Nos ta bay habi telefon ta algo. Tin ora bo tin algu di paga, pero ta depende bo situacion ku bo tin na web. Anto di tur manera ene ta haña un alivio, pasobra si e ta tin un achterstand mes, ta nifiká ku mi tin e debe mas di paga. Dus señor, mi por kuminsá un clean, un kuenta nobo un kuenta nobo liber serka web, señor. Ok, ke men, paso e ora ku bo dan bisa ke ta tarda, bia pasá yama un kliente, o kliente yama bisa ta tarda, un ta asuntu di tarda pasobra e proseso, asina e proseso ta. Sí, tin proseso ku nos, ke men nos no por kambia nada na dje, e no ta den nos man. Ok, ke men e seis siman ta e minimo ku lo e por dura, e por dura asta mas tantu. E por dura mas tantu tambe ta depende di hende. Di hende. Nos si oyente kaba na liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi bo nan di Polly cu su Bon tardi. colega. Mi tin dos Bon pregunta. tardi, papiao. Sí. Um, locual cu mi a tende Polly bisa cu e diferente entradanan, um, locual cu mi a mes ta un persona cu ta cue un job pero e no tin cuenta di banco. Pasobra nos no mester lubida esey. Con e ta bay prueba bo Kiko ta su entrada? Pasobra e ta traha riba su mes tur eseinan. Di dos, mi mes tin hürdó ku a hasi aplikashon kuater luna pasá. Siman pasá nan ta bèl, nan ta puntra, anto. Ora bai buska su informashonnan ku e señora a entregá, ta bis'é esne ki nos no tin nada di señora. Kon ta posibel ku informashon di un hende ku no ta por nada e ta entregá su informashonnan pasobra e ta den mester, sea ki dun ayudo p'e? Kon ta posibel ku e kosnan ta pèrdè anto Bosnan departamento ta tekort e tin na hende pasobra mi mi ta puntra mi mes e ora ei ta dikon ta bai habri e petishon pa un grupo mas grandi ku kaminda esun prome mes di e 1300 ainda tin hende ku no haña kontesta mes. Ok. Dus mi ta spera bosnan por kontesta mi dos preguntanan ei. Bon, Masha danki. danki pa yamada. Ok, mi tin otro pregunta aki. Un señora ta bisa ku e tin tres penshon di 3000 florin, dollar total. El a hasi petishon for di novèmber, nada te ainda. E e persona tin tres penshon? No, e tin un e e tin, nan ta dos ta penshonado. Ma nan sèn huntu ta yega 3000. Pero e ora e mes por saka e konklushon kaba. Paso si ta dos persona, anto huntu nan ta yega 3000, En ta yega e remas. grens ta 2782. El a pasa e grens. Ok, bon. Si e si e tin nuende mas ta biba serka dje, ta e ku su si si ta dos hende so, e grens maximo ta 2782. Pero si bo tin 3000 bo a pas'é, jammer. Ok. Bon tene. E dos Pa nos preguntanan. bai e dos preguntanan ku e oyente. E job sin kuenti banko, E berdad? job sin kuenti banko, tambe nos a haña esei nos ta haña Hopi? hopi. E ta ku e persona tin ku deskribí su situashon riba algu. Ke men e tin ku pone riba Boso papel. ta aksept'é komo tal? Sí, nos ta aksept'é pasobra ta e tesei e ta duna komo su Datos. su sí. Anto laat nos bisa si mi ke un ehèmpel, por ehèmpel un hende ku ta traha bolo bende òf pastechi òf whatever, e tambe tin un entrada. Sí. Pero ta e por bisa kiko e ta genera dor di bende e E pastechi ke pastechi. bol, sí. Dus e tin ku pone esei riba e papel, riba un papel anto entrega na nos, Firme, firme, ke la yené na sí, bek, na bek, nos ta tum'é komo prueba. Ok. Mi tin boy na liña, bo Sí, tin pregunta bo. sí. Bo, dame un rato. Kòrda riba esun otro ku ta Sí. tarda largu. Sí, Ok. sí. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, bon tardi. Dal bai. Wa, mi ke pa un hende por yuda mi pasobra tin dos liña ta kore di e sistema pa paga pa e hendenan ku no por paga. Ta bèrdat ku Hulanda a duna web sèn riba kuenta di web. Web a risibí sèn di e departamento di finansa. Finanzas di Hulanda, anto e parti ku nos ta papiando riba dje awor ku ta parti di gobièrnu di OLB ta hasi e parti aki, esei mi ke sa. Ok, Men ku tin ku tin ku web a risibí dos Loke mi ta risibí dos awor biaha nos ta sèn? papiando di OLB, anto nos ta papiando ku e departamento di Hulanda di e sistema sosial ku a Depositá sèn riba kuenta di web pa rebaho di koriente pa esunnan ku por paga. Mi ke ku klarashon riba esei. Bon, danki. Ok. No. No, e rei kontestá. Sí, la nos kontestá e promé Esun di e promé oyente. ku ta dura largu. Ku dura largu. I pèrdè sigur. I pèrdè kos. Laga nos pone asina aki. Dor ku nos pa e kombersashon aki nos a skohe pa bai hasi e tur kos ta digital. Dus na momento ku hende apliká ke yena su kosnan online òf sea e bin na un sentro di bario e medewerker ku yud'é tambe ta online e ta hasi ele. E informashon ei ta wòrdu yená online pero e ta bai kai den nos sistema di registrashon kaminda ku nos tin ku bai hasi e toetsing. Einana e ta bira un zaaknummer osea na momento ku bo a hasi un petishon bo ta haña un zaaknummer. Anto e ta bai kai den nos sistema ku nos a traha pa por nos por toets. E sistema ei ta digital e ta man di hende trahé. Nos a konstatá ku tin hende ka apliká, anto nan petishon no tabata niun kaminda. Dus nos, esei ta kasonan ku nos a bai achternan, nos a purba haña sa ken ta tur hendenan ku pasobra ta tin dianan segun nos a por a komprondé ku kon e aplikatie no a funshoná komo tal, anto e number no tabata, e ta mak aan un number, Pero sin nada den dje. Informacion no ta Ma cay como den que sistema. lo que señor bisa ta a soso. El a sosode. O como santa los op esey, dus ora e hende cu den e caso que el a bisa, e señor a bisa que el a perde, ta di otro manera ta opnieuw Si invullen. ta di yama nos, bisa nos cu hey, mi a haci un peticion, pero te ainda mi no a tende nada. So ta asina so nos por constata. Y si el a perde ta yena di nobo. Si. Anto di mes cu ta un hende ca haci un cos for september, nos ta bay wak cu Nos bai pone prioridad cu urgencia riba dje, pero ta, ya. E por pasa. E por pasa. Ok, ke Nos no ta bai bo santa desmentí nengue esei. esei, ok. Bo tin oyente bo di? Ah, esun di boy. Esun ku boy ta puntra ku ta. Esun di boy ta, esun di boy ta ku tin Ta tres, dos. no ta tres, no ta dos tin, tin tres ayudo. Tin e kompensashon di koriente di 1300. Si, si ta ken ta pag'é? Esei ta gobièrnu di Boneiru. Hulanda manda e sèn pa gobièrnu di Boneiru Ah, buri uit. Pero ta sèn di Hulanda via Hulanda di Boneiru ta bai Si, ku nos tin ku duna kuenta i rason trobe na final di kuenta. Ok. Siguientemente den novèmber gobièrnu a bin ku un ayudo pa Boneiru. Por ta bo por Kompleto, spliké si. mas? Gobièrnu di Boneiru a supsidiá un parti di e tarifa Di di e kilowatt uur. Korekto. Ku tabata 42 sènt na Bahia Na Bahia ku. Te 39 sènt. Algu asina. Si. Foi mi kabes mi no sa. Te ta sèn Boneiru mes. Si, ta sèn Boneiru mes, manera ku manera ku Boneiru parti di tourist tax. Na a manda e sèn pa web. Segun mi foi mi kabes 2.5 miyon. Korekto. Banda dje esei tin un di tres ku ta e parti di gobièrnu di Reino a instituí esnan yama prijsplafond. Ku ta e 38 sènt i tur loke riba dje ta paga mitar. Korekto. Ok. Esei. Dus ta tres diferente tin. Hopi importante, esun no ta kanselá e otro. Pues tur e hendenan ku por gosa di e dos otronan, esun di Reino i esun di OLB, ku a bai direkto pa web, Por pidi e e hasi peticion Ke pa un ta 1300 elimina e otro. No, absolutamente ku no. Awor esun di esun di e 38 sèn ke men ta nifiká ku e kilowatt uur a baha un tiki. Korekto. Tambe ta na fabor di e kliente. Sí. Absolutamente. I esun haña e 1300 tambe. Pero Pasobra e ta usa pa keda mas largu. Ma komo ke men e ta keda usa su 1300. Sí. Esun el haña un e kilowatt uur prijs a baha tambe ta un alivio. Korekto. Oke. Do, mi ta spera ku bo a komprende. Bisa Ebert wak. Ebert wak dam un minuut. Ban, oyente bo na liña. Oyente bo na liña. Ta ken ami na beu? Sí, sí, abo ta na beu, papia. Ok nochi, bon tardi, ta Betty. Aha. Um, señora Polly, tende, awor e Lisandra ta bel, anto cos a cay afo. Nos mester tin berguensa di e online system no ta traha bon. Esey ta Departamento mester a anuncia, sho nan tende, tin cos a cay afo, paso ta haci manera e hende no haci peticion. Mi tin gana sa con a bay cu Jahaira, Jahaira cu cinco, cinco luna pasa. Anto un cos mas, mi ta tende un manera hoy caminda 3000. Um, e fondo. E plafond ku nan hasié awor ki nan hasié na Hulanda noodfonds ku ami ta kai aden, ami tambe ta kai aden. Anto e bedrag ta 3894. Awor kon bini Hulanda su sistema ta 3854, anto e rei kua minister, kua departamento na Hulanda a bisa tende nos ke Te e máximo ei. E pregunta ei mi tin. Ja. Ken ta esun ku a bisa te e máximo Awor, ei? Betty, un pregunta. E tres, Betty, e pregunta di 3894 pa ki konstelashon di famia? Ta importá? Am, sí, paso ora, ora bo mira riba e site pa e, e un famia nochi, La mi bisti mi bril anto mi ta lesa. E ta un noodfonds energie. E prome tabata alleenstaande ta 2980 euro. Sí. Anto e samenwonen ta 3794. Met of zonder kinderen? Uh, met zonder kinderen dan ta. Oké, dus, dus... Anto de bedragen zijn inclusief 8% vakantiegeld. Ja, oké. Okay. Ja, e meneer ta sagudí kabes, e, e sa dje e situashon. Sí, korekto. E ta bin kontestá. Anto, e, e, e cosa. Anto, mi tin de laatste pregunta. Elvis a sinta bisa den 5000 hende por apliká, paso tin plaka pa 5000. Mi ke men di 40% tin di pobresa. Mi ke men di sa buta 5000 ta 5000 sí. Un danki, hopi forsa. Danki. I mi ta spera ku hopi hende lo apliká. Oké, vamos tende Ebert es ora. So Ebert tabata na telefon? Oi, oyente bo ta na liña. Sí. Sí, dal bai. Nochi. Dal bai. Bon tardi, tende, e hendenan sintá serka bo i no ta wou ki mi a drenta na radio, pero ami tin otro un problema, esei bo sa, mi ta tin mi problema ku awa. Sí. Anto esei no ta awa ka usa, pero ta awa ka bai dor. For di un un pipa ka bira bieu. Esei ta konosí. Nan a bisa mi na radio, Elvis nan ta sinta ei den nan di mester bai na unda. Awel tende ke a pasa aki. M'a bai tres diferente kaminda. Ok, for. E ta kai afó. Esun di dos. Ah, sorry. Esun di dos a bisa mi Ripití, nan kua di kua promé bo bai? So promé a kai afó. Mester ripití? Esei e promé a kai afó. Bo di bo a bai number un, anto esei nos no tende. No, no, awel, mi a bai number un, ku ta ta pa nort di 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 Kooiman ei. Sí. Mi a bai na nan, nan a manda mi patras di ex di Store Supermarket ei antes. Akseso, sí. Akseso. Akseso bisa mi nan ta atendé ku koriente so, ku esei ta kos di Boneiru. Nan a manda mi na esun patras di belastingkantoor ku esei ta bini pasobra esei ta Hulanda ta atendé kuent di awa. Belastingkantoor? Awor kos ta bin. Awor kos ta bin. Ora ku mi a yega na na si SZW. Ya. Ora mi a yega einan sin ta pèrdè mi 45 minüt. Yega na beurt, promé kos ku e muchanan a sali bisa mi ku nan ta yuda ku 1400. Ke men di kaminda mi ta biba ku e entrada di mi huntu ku esun di mi mama ku ta biba einan, mi mama ta haña penshon, ami tin mi salaris, mi salaris so ta pasa e 1400 ke men di mi no ta bini na remarke pa nan yuda mi ku nada. E problema ku mi ta tin ke koe awe nan no ta interesá tampoko ku ta un. Un kos ku abo ku web mester regla. Bieu ke men di mi si ami bo web awor bo sa kita pret web ta uniko kos pa bo bay paga e 1800 piko ku mester a paga na awe poko poko so ta uniko kos ku web ta bay hasi nan ta bay bisa bo ku nan ta kita menos ni kita afo ni kita but kiko mi hasi nochi ma sali for di SZW mi a bay banko un bia mas. M'a paga e 1890 i pico cu a bay dispidi sin nos haci uzi djey, ke men di cu nan no tin pueblo na curason, bon ta yuda no haci mi ta pidi nan pa nan mester a bisa nan no ta paga nada, pero mi ke men nan por a yuda un hende pober trahador duro cu ta door di un accidente e cos y paso un ta nuende pidi pa e pipa putri y kibra bou di tera ey. Ya, ta tin razon, mi ta comprende bo. Ke men di. Awel, mi tin gana di sa pasobra mi di awe tambe mi tende na otro radio nan ta blo papia ku hende kurason pa pueblo no, pero nan tin kurason pa hende, nan tin kurason pa e hendenan ku plaka ku ta sponsor nan. Si e kampaña, ke si e kampaña. Awel si, awel e kampaña esaki ta ami su kampaña, mi kampaña ta nan tin kurason pa e hende ku tin plaka pa nan sponsor. Danki, danki p'esei. Si, oyente bo ta liña. Di nochi un bo tardi na bo dos invitadonan. Tende, locual cu mi kier a trece dilanti no, si mi ta robes mi ta pidi yuda mi. Na aña 2019 e ley ei a bini na vigor. Cual ley? E ley di e. E sociale. No, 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 no. Esaki ta termina di otro ley, bi. Sorry, sorry. E, e sèn ku nan ta duna pa yuda hendenan pobre. No, ta awor el a bira. Aña pasá el a kuminsá. Aña pasá. Awor tende, tin hende ku ke puntra so nan no por drenta. Bo, puntra. Wak, nan ke puntra esaki ku laga nos bisa ku nan ta kai. Nan salario ta kai bou di lokual ku ku e meneer e jufrou ei ta bis'ei, ku nan ta haña e sèn ai ku retroaktivo. Ku retroaktivo di ki dia? For di dia ku e lei a kuminsá. Esei ta bon, esei ta un pregunta ku mi por hasi. Bo ke men ku nan. Hasi pregunta ei pa mi. Pasobra hende nan ta puntra. E di retroaktivo ta bon. Si, e, bo, e bèrdat, Feliciano tin rason. Ta un montante bo ta haña. Un tin, un tin kuenta i mas bo ta. Bo tin rason, ta bèrdat. Si, Si, si tin kuenta. tabata un kos ku bo ta haña Si, si, si. per maand bo por Si, haña no, bo tin retroaktivo, rason. pero den kaso aki ta un eenmalige. Ta un, un bia bo ta haña Si, 1300 un bia, dòler. si. No se lubida un, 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 no se lubida niun, no? Ah, esun di Betty, Sí, di esun di Hulanda. Betty. Ma, manera mi a comprende en berdad, na Hulanda nan a bin recientemente cu Noodfonds Energie. Ta un iniciativa particular di cierto compania di energia na, na Hulanda mes y Ministerio di SZW tambe a financia nan na Hulanda cu 50 miyon dollar. Dus total un fonds di shen miyon dollar na Hulanda y nan ta bay te doshen por ciento di sociaal minimum na Hulanda. Esei ta informashon ku nos a haña for di Hulanda. Mi tin ku bisa, ora ku bo mira e montantenan ku nos tin akinan, nan, di loke mi a tende Betty bisa, nan ta yega mas o ménos si den mesun direkshon. Ya kaba si bo wak Regioplan tabata mas o ménos 140 por shento di ijkpunt. Ya, korekto. Anto nos a kue 130 por shento di Regioplan despues ku nos a indekseer. Dus si bo wak bon e ta mas o menos 200% di ijkpunt, grofweg. Grofweg. Nos por sigui wak si esei nos ta den kombersashon pa hendenan ku ta akumulá debe pa motibu di koriente tin posibilidat ku nos ta bai ontwikkel un voorziening pa esei. Pero esei ta den kombersashon. Si nos ta den kombersashon pa esei. E kos ku Betty a bisa ta un wèlkome remarke. Absolutamente. Oké. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, bon tardi na e invitadonan tambe. Mi kier a puntra no, ke men di, por ehempel mi ta un pareha, ke men un pareha, ke men un ke men kasá, esposos, no? Ke men awo e ora ei ke men di ki ora mi ta yega na e Bo tin remate, yu? ke men di Bo mi tin mester yu? un mi Bo tin yu ta ah biba si, no serka? tin si, no tin un pareha, no tin dos yu, sinku ku por Dos yu ta ehempel biba serka bo? dies, si, sinku ku dies, por Bo sa tur dos Anto tin e ora entrada? ei Bo sa nos tur dos tin tur dos entrada? ta entrada, si, korekto. Ok, kuan, laga, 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 laga mi wak mesora pa bo no. 3817 pa Bo nan. sa dos mester yega 3800 neto of mas Neto, abou, bo sa ta yega na remarke. Neto, ah ok. Neto, dus neto ta nifica bo bruto salaris. Bueno, kibra, si, bruto kita bin. Kita e belasting. Si, korekto. Kita 30.4%. Ok. Bo kita. Despues nan kita tur kos, si. Nan kita belasting. Belasting, No tur ok. kos. Si, korekto. No tur kos no, tur kos. Ja? Ma e ta duidelijk, joh. Duidelijk, babo? Si, si, korekto. Ja, men si bo ta mira remarke, ranka bai djaluna of mañana bai seka seka nan. Bai nan ta wardando ku man abri pa duna sèn. Boso eigenlijk, eigenlijk mi mester hasi petishon, pero ta parse manera ku mi a bolbe manda, habia un app pa mi. Por ehempel, nan a manda un app despues, pero despues mi a manda bisa pa punta atrobe den e app, pero despues nan a bisa mi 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 proceso ta mi tin manda un cuater luna na e mesun cos ke señora, pero eh bo a bolbe manda un app Bo ta atrobe. durf bisa bo nomber bo nan no teki ban cheke pa bo? No, no tin problema no, bo si tin berguensa no. Si, Dennis Yanga, Dennis Ayala. Dennis Yanga. Nan ta note, nan ta ora nan bai paden nan ta tira un bista pa bo. Ah, wel bo. Ok. Bon, danki Dennis. Take it easy. Bon, ok. Wak, e e hecho no pa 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 nada di berguensa, pasobra si bo ta bira riba marka di koe tene, ta bo derecho. Ta un derecho ta, si. Eh? Bo por laga, bo por laga gobierno ku e, no? Pa 1300? Si, eso gobierno. No, ke ke e E berdad tur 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 hende no tene no tene bini e sèn tei anto e loke Polly a splika i loke mi amigo tambe a splika awor ei ta kuestion boso ta sinta un rato nan ta splika boso si tin kos ku bo no ta komprondé ta splika bo bo ta bo ta sali satisfecho di 1300 ta 1300. I si tin hende ku no por hasi e petishon online i no ke durf bini tampoko pa nan mira nan kara òf pa sa ta ken nan por yama Na nos number di telefon. E bidlo esun? No, 701 10 55. 701 10 55, ta mi number di auto. Nos trahadónan ta para kla pa yuda nan i guia nan dor di e sistema pa. Ok, si, ta bon. I tin, si tin hende, tin hende ku yòn, bo yuda bo wela. Si. Si, yuda. Ken ta puntra? E ta puntra si e yu. Ami a kaba bis'é, Sí, klaro ku por. Por a puntra si un persona ku ta biba den kas di mayornan i ku e koriente ta riba nòmber di e mayor ku a muri kaba. Maak niet Si e uit. ta, ta, En No. esei no ta hasi diferensha, pasobra esei esei ta na Boneiru nos tin hopi de kaso nei. La nos bisa ku hopi hende ke ta biba den kas di nan grandinan. Nos no ta bai mira esei, nos ta mira ku simplemente ku bo adrès ta Cuadra cu loke caminda bo ta bisa bo ta biba, anto e e entrada den e cas. Bo tin cu gewoon bien aplica, bin cu e recibo di web pa nos por haci e matching, pasobra probabel na web na web t'e mesun informacionnan ey tin, anto Kla, bo ta bini remarke. bo ta si nos ta haci e toetsing, wak si bo ta cay den e inkomensgrens bo ta bini na remarke. Si, ok. Oyente. Si? Oyente, dal bay. Sí, bo ta skucha mi? Sí, sí, papia bo. No, no, lokual mi ke bisa ta e pueblo mester tin bèrgwensa pasobra ta nos plaka di belasting mi ta finansiá nos debinan òf esunnan ku ta den nesesidat ku mester ayudo. Oke, esei mi ke bisa. Danki, danki, sí. Nochi. Ya. Hallo. Sí, papia bo. Ami ke bisa esaki, kontestá e hendenan ku nan ta hañ'é ku forsa. No! Bo no por haña e forsa retroactivo so ta un montante bo ta haña. Oh oh. Punto. Ok, danki, danki. Ja, danki. Si, si ta kon. Ta un, ta un montante, mi ta por ripití, no ta cuestion ku bo ta tin derecho di haña binti dòler pa luna, anto bo a laga seis luna pasa bo ta haña shen binti. No, ta un montante bo ta haña. Ora bo pidi, Si bo ta bini remarke p'e, bo ta ñe a kaba. Anto abo tin ku usi. Anto en bèrdat djis pa nos ta hopi duidelijk, e no ta bini riba bo kuenta di banko, pero e ta bai pa web, anto riba bo Si, hende kere ku ta bai 1300 dòler den su saku, no. E ta bai riba kredito na web. Anto web ta bai e for di bo kuenta. Oyente bo ta lia. E alo bon tardi, habitante di Kaya Bira. Dal bai. Ta kiko mi tin ku hasi pa mi bini na remarke di esei? Bin ku mi resibo di web? No, nos ta bolbe kuminsá splika otro. No kuminsá, bo tin ku bisa ken, kon bo ta kasá, ku bo tin yu, un yu, dos yu òf mas, ya? Bo ta biba bo so òf bo ta biba komo pareha? Ami ta kasá. Ke, oke, bo tin yu ta biba den kas ku bo? Mi no tin yu ta biba Oke, ke bo ta un pareha so. Anto rei, Bo ta kai den kategoria di? 2700. Si bo han dos huntu ta yega 2700 dòler nèto òf mas abou. Nèto ta nifiká bo salario kita belasting. E ora bo ta bini na remarke. Entonces bo tin ku bini ku bo ID, bo tin ku bini ku statement di tres lunanan último di bo banko, anto bo salaris slip tambe ku bo ta gana esèn di bo ku bo kasá natural. Sí. Ok. Duidelijk? Anto si, si ti. Kwadraat, yo, yo, Pauli ta bisa algo mas aki. Bully, si bo ta duda, bo por yama tambe, duna bo informashonnan, nan ta hasi un kalkulashon pa wak si bo ta kai aden. Ok. Anto yori, bo no mester entrega tur kos. Ah, bo ta haña informashon Bo ta haña dilatá. informashon, Bo ta ja. yama na 701 10 55, nan por duna bo informashon bokal tambe pa sa ku bo ta, bo ta bini remarke. Si bo no ta bini remarke, no tin molestia di bai yori. Ok, bon, ora mi, si mi mina mi remarke ora e sen ku mi ta tin añanan por inkeri e feria camina pa mi, e por bira di klinko. Pero ayo. Esei ta posibel. Buli, buli su, su, su trobo ta su camina di, di. No, mi ta kere ku bo sa, nos a splika bon, nos ta spera ku tur hende tin bon informashon i nos ta spera ku mañan bo sa tin man pa yuda hendenan. Absolutamente. Esei lo ta, esei ta intencion, no? Esei ta intencion, korekto. Ok, i bo sa lo sigui, bo sa ta riba mas media tur? Absolutamente. Ok, danki, forsa, nos ta yegando nos final. Tur kos bon y anytime ku boso tin mester pa komunika ku pueblo, nos t'ei. Danki pa e oportunidat. Bon, te mañan, ku Dios ke. Mañan sin debate. Tende mañan, ta lag'e sorpresa pa boso. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.